Iqnan keuvni yawdaef yadaef ha nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Nawq guiqlanq yawdzanr ngamaf yawqghaq navluf khoertav byankhar luf mae Miqyaer-or. Nawq guiqlanq ngamaf gui-awr ngae khawfni maqgui jircoer nya. Lermae pawni nawq Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq jawr ngamaf yawdaef daef nyani, yawshawr saq-eu nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma de. Haeqgar iqnan khawfni ABS smrkhof-eu danqbae lof-aer nawq lafkhoer yawqjeq navluf danqbae nar ma. Tiqnan nan gar yanr shar dawqtawv nawq lafkhoer anaeq ma. Yawshawr saq-eu nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-euq ma. Aqmeq. Saqlaq lafsaq khoertav dur-eu jeq jav-awr, dawqtawv tsawrmyanr ler nuima dzawrluf ngaejawr, Miqyaer guiqlanq tiq hmq jeq tiq hmq guiqhaw, guiqlanq ghawqmya jar gar nawr dzawrle taef-a. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya mae. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya-eu mae. Daefshaq daefzanq jeq nawq-eu khoertav keuvle-awr, nawq-euq lafyaq-anr nawmaf maqcoeq nya lor. Miqyaer guiqlanq guiqhaw nar bisheu tiqbymr, laqkhaq tiq caer nawr shar-awr jaceuq taef-a. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya mae. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya-eu mae. Aqcawq smrmuiq muiq gar nawr yamawr ngaejawr, Kali nawq-anr armyav bi ghaq gaq shaq nae, baqzanq nya-eu Miqyaer guiqlanq-anr shaq nae, mqkhoeq taf jeq bi ghawqmyani jav-eu mae. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya mae. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya-eu mae. Daefshaq daefzanq jeq-awr nawr yadawq hmq ngae, nuima taqcawq Miqyaer dawqtawv-eu hawluf, Miqyaer guiqlanq guiqhaw garma li ngae keuv, mqtav ghaqkhaer nawr-eu lawr cawba luf, guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya mae. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya-eu mae. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya mae. Guiqlanq guiqhaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya-eu mae. Guiqlanq guiqhaw guiqlanq zmqmya-eu mae. Aqmeq. Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 16 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Aqyawf byan lafkhoer aqdui yawqghaq navluf-eu gharduq, aqdui yawqghaq navluf guiqlanq yawdzanr tiqjeq saq-aer tiqjeq za-euq ma. Haleluya. Guiqlanq yawdzanr anaeq meuq nya, navluf deugar kakhof, baqgar maqngeur. cawba-awr nae aqmyanluf sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, Miqyaer nawr guiqlanq yawdzanr ngamaf-euq khoertav maqgui jircoer ni dzaq-a. Aqda Miqyaer guiqlanq huiqma. Yaeqtaq mirkhanq nawq-eu laf lafkhoer anaeq ma. Miqyaer taq mirkhanq lafkhoer haeq Kalizaq deuq nuima zifdan ni Miqyaer nawq-eu gar mr ngae tiqjawr mrmyaq dzaeqlar ni Miqyaer nawr cawba naeqlaf siq. Aqda Miqyaer teu taef maqngeur taq mirkhanq lafkhoer Miqyaer nawr siqnya-eu tsawrhaq myaqlar baerlar ni gharduq nawq-eu laf lafkhoer anaeq ma siq. Aqda Miqyaer haeq taq mirkhanq lafkhoer aqyuif aqtsu geufluf deuq dzoeqdzaq mr-eu Miqyaer-or, yawdzer navluf Miqyaer nawr cawba-awr nae nawr sheuqghae lof-aer mrnya ni, Aqda Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer nawr maqmr nya tiqjeq maqjav. Teumirnae taq mirkhanq baenae nawr ghawqshaq gaq naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Lafyaq nawr shir-eu baqda, ngamaf yashir-aer, kakhof tersar daefnya ma. Ngaq daefzir heu nawr mae, le-eu maqbaw ni, nawq zanqmuir tiqpoeq-awr car ma. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq tsaqtsaq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geu mae, nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq tsaqtsaq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geu mae, nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq tsaqtsaq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geu mae, nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq tsaqtsaq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geu mae. Nymq ngar nawr gaq-eu lafkhoer, daqgaq jeq byov jir-awr, zanqler par mr daefzir za-eu ma. Guiqlanq yawdzanr myavghaq le-eu maqbaw ni, nawq zanqmuir tiqpoeq-awr car ma. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq tsaqtsaq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geu mae, nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq tsaqtsaq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geu mae, nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq tsaqtsaq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geu mae, nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq tsaqtsaq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geu mae. Mqtav nawr tsaq-awr tsaqtsaq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqgeu, nawq tsawrmyanr gurduq dur-eu mae. Mqtav nawr tsaq-awr tsaqtsaq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqgeu, nawq tsawrmyanr gurduq dur-eu mae. Mqtav nawr tsaq-awr tsaqtsaq mae, nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zaqgeu, nawq tsawrmyanr gurduq dur-eu mae. teu teu tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur Yeqsur, nawq-anr jaceuq tsaq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Haleluya, Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr huiqdui manrdui dui mae. Nawq-eu tsawrmyanr yawqjeq nav khoertav huiqdzaeq tsawrmyanr pyeuf-eu mae. Yahweh Shalom, Miqyaer-or, nuisar Sanqpaq nawr mae. Miqyaer-or, nuisar of-eu jeq-aq, nuigar nae maqngeur, nawq-eu jawrgar nae oe-awr nae yanya-eu taef mae. Yahweh Rapha, nargawr lavtaq nae Miqyaer nawr mae. Ngaq ha maq aqgeu jirdzaq-anr ya narluf nar khawfni, Miqyaer-or, lavtaq naeq nya ghaq nawr mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq sheu-eu iqbax gharduq taef maqngeur, nargawr dawqtawvluf yurjir-eu mae. Iqnan Yeqsur Kali-anr baqdanae narluf heu taqler-awr, Miqyaer-or, yawmuiq jawrshar dovdov-aer, Yahweh Rapha Miqyaer nae lavtaq naeq mae laer sarkir pyeufni yawqha nav daefzir-eu nawr gar mr mae laer jan ma. Haleluya. Iqmanueqlar, Miqyaer-or, aqmyanluf jawrnaeq laf-awr, aqmyanluf ghaq bifnaeq laf-awr, tiqghaq taef-aer jawrnya laer noeq ngae, aqmyanluf dawqpae taeqni jawrnaeq laf-awr nae, gheu tur naeq laf sheuqghae naeq laf nawr mae. Miqyaer-or, guiqlanq ma. Nawq-eu tsawrmyanr huiqdui manrdui dui gar jaceuq ma. Ngaqma nawq-eu tsawrmyanr kur ngae tiqjawr, maqaer nya paq-aer nuisar of-eu jeq yoer-anr le-awr, aqgeu jeq gardzaq garkawv yatanq puq lof hawq ni, Miqyaer-or, nawr-aq huiqdzaeq-eu mirnae, nawq nae sheuqdov naeqlaf-eu gardzaq garkawv yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeqgar nawq-anr gaq-awr nae nawq-eu yaerbof-anr jawrlanq kale mawf-awr nae oekeuv dawq saqlaq saqma yawqghaq navluf daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Iqnan khawfni yawshawr saqlaq nawr ngaqma nae jawr-awr nae panmaeq naeq-a siq sheuqghae naeq-a siq. Nawq-eu yaerbof yaerdawr ghaq ghoe-awr nae maeqnaeq tsovnaeq lar-eu saqlaq ma beu tiv khawfni Yeqsur tsawrmyanr meuq nae guiqlanq bif ma. Yawshawr saqlaq aqyawf khoertav nawr jawr-awr nae sheuqghae naeq-eu uqtaf, aqyawf yangaeq dawq yawdawq navluf Miqyaer-or, nawq-eu jawrgar nae oe-eu dawq pyeuf-eu lof-aer, ngaq ha maqya narhaq geuf-awr nae ya dzawgeuf yawqha nav daefzir khawfni ghovshiq ghovshaw nya ni yawshawr saqlaq nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haeq yaerbof yaerdawq gar lavcoeq lar-eu, lavbanq lavmuiq lar-eu maqmuiq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taedzae ma. Nyirsawq aryaq-eu danqbae gharcae arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha nav-eu nuikar nya mae arlawq. Aqgar nae nar saqlaq ma beu tiv-anr bae nae aryaq-anr bifnaeq ma arlawq. Shawqpaw laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caerluf maqsiq laq? Yawmuiq nga, yawmuiq nga. Iqnan nar aqduimaf sheuqghae-eu pardmq dzaw le arlawq. Nymrshawq nar ngaq nae sheuqghae-eu pardmq, sheuqghae-eu uqdzanq ur-eu hmq arlawq. Sheuqghae-eu pardmq uqdzanq ur-eu hmq de arlawq. Ngaq nae taef-eu hmq jeq mae ni-awr. ขอบคุณค่ะ. Mawrjir maqlaq yawqha navluf sheuqghae pardmq. Nar iqnan nar hawrjeq หัวข้อ aqdui paeq-aq ya dzaw-eu nar, sheuqghae-eu tsawrhaq guiqlanq shar-eu laer aer garkawv-anr tafler nga lawr. Nawmaf ngaq-euq garkawv Narhaq mawf mir-a laq, ngar dirdaq-aer heukawv nar nawmaf gharduq jeqhmq taqle arlawq. Aqjeq nga aernar, hoyar le le, aqgeu jeq janr ler-aq le nga. Awr, ngaqli hoyar yuf mirnae hoyar le nya heu ngae nan. Nar, lo ngawq-awr nae le le, lo ngawq-awr nae le ngeur nar beu, awr, iqnan arnavni muiq-eu arnan maqnya. Iqnan lof-aer lawr, lafnyir haw ngae teu, mq heu byacaevni, puirduq ni, nar, navtsar khawf ardzaeq-aer maqtsar dzeur laer heulof ghae mir-a. Or, guiqlanq shar maqnga jeq. Nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu aryamq laer lawr, laqkhaq caer nuima khawfni nuisar za le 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 nar lawr, lo naq-eu aryamq tsaqlar. โรงพยาบาล mae lo naq dzeur-eu ngeur nar lawr, ngar lo lafkhoer ur nae jawr-eu siq, mrmyawq laer yurdov yurdov-aer lawr, kharngeur-eu jeq baf uiq baf uiq-aer, nar hawjeq sanqdur maqaer, aqlizaq aqyawf arbof bibof-eu gharduq maqaer, pardmq bigui-eu gharduq maqaer, khoerdeuq lavluiv lavluiv jawr ngae, dmq laer gaqlar le nga bae. Aqgeu jeq gaq le heu laer. Aqgeu jeq nga nar, lo gardzer tiq mawr naqlar le, lo yawpyur-a le. Nar aqgeu jeq irhaw nga aernar, Fort Everest naqlar le. Nar ghoer teubae naqlar nar lar-awr dmq laer daeqlaf nya nga lof-aer bae lawr. Arlawq, guiqlanq uqshoe ba kharshar-eu khoer-aq taq aer-a lawq. Teugar deuq bae cawqpuq jir lar-euq dzeur-euq mir-a lawq. Teunavni Miqyaer naeq-aer cawqmuiq cawqmuiq jawr ngae ma-aer. Nar, heulof daeqlar naq lawq. Heugar lof-aer bae ur-eu ghaq lawq. Aqyawf jir siqnya mae de, ngaq lof-aer bae daetov nga laer lawq. Tov khawfni aqyawf nar aqjeq-aq, tiqpov dae maqloq ni, ngar aqjeq haw nga ni, ngar nar beu, aqjeq ghae ler heu laer nar, nyiq pov tiqpov lawr aqyawf uqshoe daetov maqloq ni, maqyanr nyani nyiq pov tiqpov par daetov lar le. Aqloq, uqshoe heu navni paer-eu haeq navni larkeuv nya-a lawq. Nar khoerghaq lawr, lafkhoer paw ur deuq bae ciqpyawr nae, aqjeq tiqjeq manr gar dur mae le, aqyawf nae daetov-ir nya laer manr jeq mae laer dur maqnga. Nar heupov-aq, aqjeq nga siq-aer nar, maqpar yanr ni smq pov tiqpov par daetov laf le. Aqloq loq loq, nuima paer jeq baqmyav nuir keuv larkeuv taq nya-a lawq. Nar, hawjeq lawq, kaqcawq pan laer toeq heu lawq, nuima dav-eu mirnae lawq, maqtoeq tsaq nya le. Maeqshi paw pav pan laer dur narkhan paw pav pan-a lawq. Nar, tiqjeq aer maqdan ขอโทษ mae laer dur-eu ni, maq ขอโทษ la le. Yawqghaq navluf lof nae oekaq nae sharsuq ni tiqpov taef-aer hoyar bae can urle-aq. Nawr noeq-eu saqlaq maqpu tir teu-aq, cayae nuima muiq laer dawq ngaeq gar nar-awq ni nuima paer nya tsawrhaq maqngeur nga. Nawmaf maqmawr haw mir-aer beu-a lawq. Teulof noeq taef maqmawr haw mirnae, nuima haeq laer keuvlar taq nya. Nar teumirnae, aqjox janr ngaq nar, lo lafkhoer tiqhaeq saf haeq haeq ghawr ghawr janr ma lawq, mrmyawq maq lavluiv nya-eu beu. Miqyaer guiqlanq tiqjeq jeq nga lawq. Yawqjeq nav lavluiv-anr nae dov-ir nya lawnmr aqjeq-awq pyeuflar maqsiq-awr sawr-aer nya lawq. Nar, kharngeur jeq laeqhmq-aq nar, nuima lafkhoer maqjir nya siq. Aqjeq janr nga laer siq ma nawmaf. Nga lawq, aqli sanqbof bibof laer yurlaf khoer kaqdaq jir yawzaq tiq hmq maqur le, aqsiq ur-a nar, aqsiq ur mirnae heudov laf-awr nae sanqbof bof ma. Aqjeq dawq nae bof nga nar, heugar oekaq heu-aq, taq-aer tsawrhaq maqsiq, aqcawq tsawrjeuq maqsiq, ป้ายทะเบียน haw ngae aqjox ghae maqsiq dur mirnae lawq. Taq-aer sanqbof khawf bof nae, aqkar nar laer lawq. Aqcawq lof-aer bae tov lof-aer lar-or daetov nar, ขอโทษ laer ya aer-eu beu le laer lawq nar, paqlaq dawq jir ni bof-anr naeq le nar, lof-aer bae irkaq nae, heugar deuq bae kaqcawq maeqshi nyiq pav-aer soeqcawv naeq ma nar, nawmaf lo maqnga-awr, nawq lo nar, heujeq nawq lo maqnga-a lawq ngeur mae-a. Aerni ghaq soeqtsov ghae ghaq nar lawr, heugar deuq bae soeqtsov taef-aer maqjir-a siq. Yamq lof-a lawr, yawjawr yawq-eu hoyar le ur ngae yamq jawr mae lawr. Heughaq jawrgar jir duqduq duqduq ir nae aernaeq-ir. Heugar deuq bae lo nav teughaq ghofle nar, kharnov tiqpov haw naeqlaf de. Aqkar nov oekaq ngae lar-or tiqpov par dae bawm laer uqshoe smq pov keuvni dae-a de laer naeq nae le dav-aer le ghae ngae tiqjawr yamq tiq ghaq par mawr-aer siq. Aqkar nov teumawr de teumawr de haw taq de laer par aernaeq siq. Nar, heu, ngar sharnoeq ma nar, hoyar bae le ur nar, yamawr mae laq heu, yamawr mae laq heu, heugar heughaq heu yamawr mae laq laer lawr nar, le ur ngae tiqjawr lawr laer tiqdawr lar ngae tiq ghaq maqmawr-a. Maqmawr nar jir aqkar nov yamawr nar haw taq lawq laer noeq ma lawr. Nar le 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 nar, haer, heugar deuq jawr-a le, maeqtsoeq dm aqcawq-anr maqdur ler mirnae siqlar. Nar, aqpiq tiqpiq laer nar aqma tiq ma aer-awr gardeuv lar-or pan-anr nae ngaq lof bae daeq ghaq. Aqpiq hawr-eu aqma heuma maqnga le, aqli zaqguq-a. Nar ngar, aqcawq ghawqmyani jawr mae nar aernaeq-eu, ขอโทษนะคะ laer, ใช่เจ้าของรถคันสีขาวเมื่อกี้ไหมคะ Awqshoe lo yawpyur teukar-euq yawsanr maqlaq tersar nar heulof maqner nga lawr, haeq laer haeq laer dzuq-a lawr. Aqsur ghaq lof-aer nya nuima paerlar nar tersar yawdzuq dzuq lar mir-a lawr le-a lawr. Nar beu, nar nawq lo ma laq laer narhaq-iq, ngeur ma laer gawr teu bae naqle khoerkav ma laer nar, siqnya ma laq laer awqshoe, aqsur maqsiq aqli khoergar lof nae oeka ngae tiqjawr ngaq lof bae smq pov keuvni lar or heujeq dae laf-euq khoer kawtor laer khawf tiqdawq maqaer-a le nar, awr laqkhaq laer, awr laer heulof aer-a le. Awr laer maqawq nya lawr, maqawq nya nga khoerngae yaf lafkhoer lawr-aer lawr nar aernaeq nga. Khoergar aqli khoerghaq tsavkanr heu siq-a de laer naeq nar, awr ngaqli nga ngaqli laer aer-a le. Ngar kur laf-ir ma de, maqkur laf-ir-awq gha aernaeq nar ngar aqjeq laer aernaeq nga nar, aqkar nar laer lawr, aqcawq-anr bae lavtanq lavtov nar, garkawv laer maqngeur lawr khawfni-eu, kawtor laer aer nmr khawf yawmuiq dur laer lawr, teulof aer mawf taef-a laer lawr. Maqmaer nar saqlaqma deuq-aq, teunav nar maqmaeq ler-awq ghaq paq-a lawr. Aer-awq ni tsawrhaq shaevdzeuf dov-a nya de. Ngar aer mawf nar nuima paer paer ngaq khaqdzerzaq jawrgar le dav keuv-awr nae lawr, aqyawf bae par ja naeq ler siq. Tiqpov taef, tiqpov taef-aer tae tov nae kawtor laer aer lawnmr-awq ni garkawv maqngeur-a lawr, lof-aq maqcawv-ir-a. Aerkhawf nuima bae jeq-aq, ghawqmya ghaq kakhof-eu jeq byov-ir jeq-aq lo ngawq ngae yamq lawr. Aqjeq mirnae nar uqduq tanqnymr oedov tiqdaeq lawr bi taf nar sher siqbuir lanma-awq ir peuq jeq-aq laer dur nya nga lawr. Heubeu aerni ghaq lof khawf dur nga. Aerkhawf ni ngar aermawf-a geujeq nga nar, guiqlanq shar Miqyaer nae cawqcawq taf ma laer danqbae lar nar, or nawq nae guiqlanq shar teu marmar tir tiqpov taef-aer ทดสอบ lar nga. Maqjir minav nae teumirnae guiqlanq maqshar awqdzaeq jeq nga tiqghaq navnav-euq gharduq. Shar ngae tiqjawr par shaq jeq par keuvle nga heu-aq tser mr jeq keuvle mirnae. Tov khawf ni aqdui Kalizaq yawdaef daef teulof maqya ghae nga. Miqyaer naeq-aer cawqcawq heu-aq tiqkhaeq tiq yamq gharduq taef-aer maqngeur. Aerkhawf ni myanrni guiqlanq shardawq ghawqmya pov aqdui-euq aqjox-aer paq nga ผลลัพธ์ lawr. Arsaq saq-eu gardzaq garkawv khoer maqpar lar-eu paq. Aerkhawf ni guiqlanq shar-eu heu aqdir nawr nuima taqtsaq ngeur nar, siqnya ma laq arsaq saqlar ngae aqjeq parlar laer. Nawr siqnya mae, ngar siqnya mae, aqdui-euq nuima parlar. Garkawv maqpar lar-aq, garkawv jav-eu paq. Aerkhawf ni nawq-eu ngaq-euq nuima heu shaqzanq maqngeur-eu, nuima sar-eu artiv larkeuv nya ngeur nar, aqdui yawdaef daef-eu maeqhu paw le nya. Nymrshawq nawr heugar deuq bae jawrluf-eu noeqshaq-eu garkawv jav maqsiq, aqjeq garkawv jav lawq maqsiq. Maqngeur nar Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma laer khar laejae ngae tiqjeqpaq lavtsoeq paq-aer ghae ngeur nar ghaq taqbaq siq aernaeq le. Aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq dawq aer ma, aqdui guiqlanq shardawq heu baoq-anr mirnae, naef saqdaq khawf aqgeu dzerdzaq-anr nae khawf ni aqdui-anr bae ciqtanq ciqtov lar-a lawq. Nar teumirnae nymrshawq tiqkawv lof par tsawv davlef kar-euq sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf ngae, aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu ngar noeq-eu de. Naqba tif heu nar, guiqlanq shar-eu gar hmq nga. Heujeq dzoeqdzaq maqmr minav-aer Miqyaer dzoer-eu aer heu, ngaq-anr bae Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu tiqjeq mir-a laer noeq nya heugar heu dawq lawr. Aqdui tiqjeq maqmr maqshar-ir minav-aer Miqyaer-anr jeqhuq tanqshar lar-eu heu aryaer huiq nga. Tiqkawv lof-aer hawghae ma deuvma 20 bae-a lawq. Kaqnov garkawv yawqkawv yawq par ja naeq maqsiq-a lawq. Saqlaqma butiv garkawv yawmyaq jav-a lawq tov nga lar. Sheuqghae-eu tsawrhaq guiqlanq shar-eu uqdzan yawnav nav laer yawzaq zaq-aer teugar guima tiq nyiq smr. Sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu guiqlanq shar-eu aqsur-aq guiqlanq maqshar nya nya laer aer-eu tsawrhaq jawr-aer siq-a laf baqdir sher. Maqbafdir-a laf, baqbafdir nga guiqlanq maqshar nya nya aer deuq-aq laf baqdir khar le-awq. Baqdir khar le siq. Baqdir khar le siq. Teumya taef-a laf, ok. Guiqlanq shar maqshar nya nya laer aqgeu jeq mirnae maqshar nya nya aer-eu jeq-a aqduimaf. Nawr dawq ngaeq nya ma laq? Daeq maqngeur de, daeq maqngeur de-a lawq. Dawq ngaeq nya ma laq aqduimaf? Hawr nae dzawr khawf dzawr nya-a lawq. Nawr heujeq tiqghaq paq tiqjeqpaq shar ngaq-ir haw ma laq? Guiqlanq maqshar nya deuq narhaq ma, awqsoeq aqlaf baqdir deuq nawr tiqjeqpaq shar ngaq-ir haw ma laq tiqghaq paq-anr? Nawr ngaeq nya nawr shar nya ngaq-a lawq. Teulof shar taef mae Miqyaer-anr khawfni. Aqjeq mawf nya, aqjeq geufmawf-aer aqjeq mirnae teulof danqbae nya. Teumirnae maqshar nya-eu nya laq? Heugar lardaq-ar bi shar dzaw lar aer ma lawq, shar nya ma laq? Aqduimaf lawq, heujeq aqjeq mirnae nuinoeq lafkhoer guiqlanq shar-eu yawshaq laer noeq-anr taq ngaq-aer nar, dawq lawr, Tsawrmyanr kur-eu yawshawr saflar dzer, aqjeq jeq dawq jeq laer heulof-aer maqngaeq tsaq nya-eu mirnae, guiqlanq maqshar nya nya laer noeq khoer-aq, dawq maq lavyaef nya-aer aqgeu dawq tser paq nga laer, hawr nae saqlaq saqma deuq shar gar yagaq-eu mirnae, maqghov shaw nya-eu dawq khoerbav aqjeq aer paq nga, gawqjawq gawqdur bae dav-awr nae shar gar dur-eu ngaq-anr maqghov shaw-ar nya laer heulof-aer pyeuf-ir nga. Aerkhawf ni marmar-ir nar, nawr tsawrhaq tiq ghaq paq-anr tiqjeqpaq shar haw-awr nawq-anr cawba naeqlaf laer heulof-aer ngaeqcawq haw ngeur nar, guiqlanq shar-eu khawf ni teunavni awq nya, teunavni maqtser khawf lavshaq nya mae, maqngeur nar lavmanr nya mae. Ngar sanqdur tiqpov geuf-a sher laer teu khawf ni shar-eu jeq nga laq. Nar teumirnae, yawjeq majeq aqduimaf mawflar loqlar nar beu ngaeqdov lef mir-a lawr. Ngaq-anr bae heu cawba naeqlaf sher aernar, Miqyaer-anr bae khawf teulof-aer ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu taef nga. Nar, tiqghaq navnav guiqlanq shar-eu heu, jav ghaq dzaq-eu lof-eu durler nga. Hawq dzaq-eu maeqhu smq pov yadzaq laer lawr. Teumirnae hawq dzaq-eu maeqhu heu smq pov shar nar, Kalizaq laer sawr nya nga laer heulof khawf noeq-anr taq-euq jawr nga. Aerkhawf marmar aernar guiqlanq shar-eu heu, nawr aqnymr bae nuirluf khawf, hawr nae ngar aqnymr maeqluf-eu khawf, Miqyaer naeq-aer cawba naeqlaf sher, ngar heudeuq-anr maeq aqjox janr nae kurnoeq paq nga heu laer khawf shar nya nga de. Maqngeur nar garma irlar can gar khawf lawr. Aqsur ghaq ห้องน้ำ jawr ngae guiqlanq yawkhav khav shar-a laf baqdir sher. ห้องน้ำ shar-eu yawlaeq-a laf maqlaeq-a. Aqsur ircuf juif ngae Miqyaer bae jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar shar-aer ircuf dzuif-eu. Aermawf-eu ngeur nar marmar-ir nar guiqlanq shar-eu heu-aq, aqgar aqmyan armanni arnavni nymrni khawfni shar nya. Aqjeq mirnae nar uqdzan awqsoe gui-euq ngar sanq-aer sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu guiqlanq shar-eu aernar aqjeq janr-eu jeq pyeuf-a laer, Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu. Aqduimaf yawqha tiq ghaq taef-aer tiq ghaq maqngaeqcawq ni nmr tiq ghaq maqjawr paq lawr heugar dzaw le-euq deuq aer ma. Yawqghaq navluf dawq ngaeqcawq nya ngeur nar, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu khawfni nawq-anr cawba nya-eu ghaq-anr aqdir aqma-aer ngaeqcawq-eu jeq pyeuf nga. Aqyawf naeq-aer cawqcawq taf-awr ja sawr-eu jeq pyeuf nga. Tiqtiv sair tiqtiv hawlar ma. Lurkaf sanqbof deuvma 18 deuvzaq 1-anr tiqkawv lof guirsher tiq nyiq smr. Maqcawv-aer aqmyanluf guiqlanq sharni, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq dawq-anr nae maeq-euq mae. Lurkaf deuvma 18-anr bae hawler-euq ngeur nar lawr, aqgeu jeq garkawv-aq maf-awq. Nawmaf jir yaerbof pandzaw paq-aer, yawshawr yaerbof-anr panler sher. Lurkaf sanqbof deuvma 18 heu nar, ngaq-euq pan jeq nar beu arcuiv cuiv awq dzaeq nga lawr-ar lawq. Lurkaf sanqbof deuvma 18 bae haw sher, aqgeu jeq garkawv yawjeq majeq yur nae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr bae guiqlanq shar-eu garkawv maeqnaeq nga lawr. Awqsoe nar Lurkaf sanqbof deuvma 18 deuvzaq 1-ar lawq, aqgeu jeq garkawv nga uqdzan. Miqcoeq miqma hawr-eu yarkhaq dar-eu tiq ghaq-euq garkawv, garkawv heukawv yawqha navluf gaqhaw maeq-ar lawq. Garkawv heu maqmanr yar teumirnae aqduimaf guidzaw-eu naeq-aer hawr nae garkawv ghovshaw nyani tiqkawv lof hawlar ma. Nawmaf jir yawshawr yaerbof hawcaw ghae-awr nae heugar deuq-anr ngaq naeq-aer hawcaw deuq khawf hawcaw ghae nya taef-a. Tiq nyiq smr. Aqyawfmaf nuima maqcawv-aer yawqjawr navluf guiqlanq sharni, Yeqsur aqyawfmaf-anr yawjeq majeq dawq-anr nae heulof-aer maeqnaeq-euq mae. Meuq tiq meuq-euq lafkhoer Miqyaer-anr maqguv-aer, tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw-eu yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Meuq khoermeuq-anr miqcoeq miqma tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf yarkhaq dar-eu heughaq jawr-eu gar le-awr aer-eu, Ngaq-anr yarkhaq ja ghaq mawf-eu ghaq, ngaq-anr mrbanq taq-euq gar dawrcoeni darnaeq laf-awq. Yarkhaq dar-eu heughaq maqdar naeq ni tiqkhaeq jawr-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer heulof-aer noeq-eu mae. Ngar-aq, Miqyaer-anr maqguv-aer, tsawrhaq-anr yawzeu maqbaw-eu khawf, Miqcoeq miqma heughaq ngaq-anr lavbanq lar-eu mirnae, ngar aqyawf-anr dawrcoeni darnaeq ma. Maqngeur nar, aqyawf lar lar-aer ngaq-anr ghaqdoer doerlar paq-aer lavbanq lar-eu jeq nga. Ok, gar naqtawq ma. Garkawv heukawv aqduimaf uqduq tanqnymr bae dav ngae tiqjawr yagaq haw-euq ngeur dur. ตัวละคร maqngeur nar garkawv heu lafkhoer yawma ma laer nyiq ghaq mawrlar. Tiq ghaq nar aqsurghaq miqcoeq miqma nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar yarkhaq dar-eu tiq ghaq. Yarkhaq dar-eu tsawrhaq heughaq zawrma-aer muiq-eu yarkhaq dar-eu tsawrhaq lar lawq. Awqsoer gui ngae tiqjawr aqyawf aqjeq-a jer, aqjox ghae-a jer. Miqyaer-anr iq aqjeq-a, maqguv tsawrhaq-anr iq aqjeq-a, yawzeu maqbaw yarkhaq dar-eu tiq ghaq jawr-eu mae jer. Nar miqcoeq miqma heughaq aqyawf gardzaq garkawv jav nga. Nar beu tiq ghaq paq aqyawf-anr bae yawmuiq-aer maqjanr naeq ngaq lawr, aqyawf-anr lavbanq naeq ngaq lawr. Teumirnae aqyawf aqjeq-a, heughaq jawrgar ir-awr nae tanqshar-ir nga. Ngaq-anr bae dawrcoeni janrnaeq laf de, ความยุติธรรม ngaq-anr bae bifnaeq laf de laer heulof-aer shar-ir ngaq lawr. Nar yarkhaq dar-eu khoerghaq aqyawf aer mae lawr. Ngar Miqyaer-anr iq maqguv, tsawrhaq-anr iq myavpyawq maqtaq naeq-eu tsawrhaq ngaq-anr bae sharlar-eu heu aer ma. Yawqghaq yawq-aq ngar tiqjeq maqjanr naeq heu, aqsur-aq par guv-eu jawr-eu Miqyaer maqguv, tsawrhaq maqguv aer nar tiqjeq aqcawq-anr lavtsaq laer nmr maqpar janr ma laer lawr. Aerkhawf miqcoeq miqma heughaq aqyawf-anr bae tanqshar lar-eu gar aqjeq guv nae yawmuiq-aer darnaeq-eu jeq laf heu. Awqsoer gui ngae, aqyawf-anr lavbanq lar gar guv-eu mirnae, banq gha lar gar guv-eu mirnae, haeq khoergar deuq bae tiq-aer haeq taq yaf-awr nae nawq-anr ngaq-anr sharnoeq le ma. Nawr marmar-aer nar zaq-anr bae heujeq maqbifnaeq mawf-eu khawf, ardzaeq shar mirnae maqpar narhaq coer nya laer haeq laer bifnaeq haw jawr ma laf. Ngaqli khawf yawduirma-anr gan laer heu garkawv lawr lawr tiqjeq yanoeq dovlar nar, tiqnan lafkhoer heujeq lawr tiqkawv lof kharjawr nar, 5 peu 10 peu 15 peu lafkhoer yawqpov navluf ngaeqpov mae. Nar ya aernaeq mae, taqpar ngaeq laer. Tiqpov par ngaeq ngeur nar maqpar ya za mae nawr-aq laer heulof khawf aer ma lawr. Nar teumirnae aqdui jir ni byaer byaer lar-awr nae maqbanq gha nanr mirnae ghawqmya pov aqdui ha hawrjeq ma lawr, kawrkawr ma-aer bif ma lawr. Nar garkawv heukawv yarkhaq dar-eu tsawrhaq heughaq maqtsaq maqdawr-a, Miqyaer maqnga de. Miqyaer aqyawf maqtsaq maqdawr yarkhaq dar-eu ghaq maqnga. Heulof-aer pyeuf laer aer jir maqnga. Aerkhawf ni Miqyaer aqjeq laer aermawf nga aernar, maqtsaq maqdawr Miqyaer-anr maqguv yawzeu maqbaw yarkhaq dar-eu tsawrhaq deuq aer ma, ardzaeq-aer sharlar gar heulof-aer janrnaeq ma-iq. Ngar ngeur dzaeq arnavni muiq-eu Miqyaer pyeuf-eu nawmaf-anr khoernav maqtser maqjanr naeq-a laf laer nuinoeq heu hmq bi ur mawf-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq bae maeqnaeq nga. Nar mirnan ngar hawrjeq lawr, Miqyaer-euq yawbui garkawv yamaeq le. Nar aqduimaf beu ABS smr dzaw-eu mirnae, heu maqya dzaw-aq siq lawr. Aerkhawf ni ngar arcuiv cuiv bi haw-ir mawf nya-a lawq. Aqgeujeq garkawv nga laer aer ngeur nar, ABS khof dzaw nar ya dzaw taef-a de. Aqgeujeq garkawv la aernar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf lawr, haeq heudawq aertaq nga de. Ardanq baelar gar jeq nga lawr. บทที่ 22 haeq gar heu heukawv haw ma. Horseq deuvma 9 deuvzaq 5-anr bae nga lawr, aqjeq laer boftaq nga. Nawmaf yawzeu baw paq-aer ghae-eu arnan hawr-eu, Yahweh Miqyaer-euq yawbui bui-eu arnan-anr aqjeq janr-eu le. Aerma, Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr bae ya jaceuq-eu heu-aq, Miqyaer aqyawf ghaq nae baetaq-awr nae, aqduimaf-anr bae สิทธิพิเศษ lof-aer bitaq nga. Aqmyan khawf aqyawf jawrgar lekeuv nya-eu, aqmyan khawf aqyawf-anr shar nya-eu lawr. Nar ngar heu aqjeq mirnae Yurdav laf nga aernar, Miqyaer nae yawbui shif bui bidov lar nga. Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf jawrgar lar nyani, aqyawf naeq-aer cawqcawq nyani laer. Nar, yawbui khoer shif bui jav-eu gar naqba tif nar, Baqsaqkaq yawbui laer kur nga. Baqsaqkaq yawbui nar aqduimaf garkawv heukawv nar beu, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr bae zaqkhav geufluf ngae tiqjawr, aerma, Miqyaer beu aqyawf sheuqdov naeq mawf mae lawr, zaqkhav geufluf-eu gar nae. Nar Morseq hawr-eu Aqloq narhaq ler lawr khawf, paqlawr pyaeq maeq laf tiqpov taef maqpyaeq-a. Arsaq saq-eu pov shaqzanq 10 jeq tiqjeq lekeuv ngae tiqjawr aerma maqpyaeq ngeur nar hubaw zaqyo hawr nae jeqzaq-euq aerma hubaw deuq khawfni yashir mae laer khoer baqdanae mae lawr arlawq. Aerkhawfni Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq jeq aernaeq-a, yawrzaq-eu shiq aerma khoer larghov baq-anr bae laef nar, aerma shir-eu mqtav ghaqkhaer nawq-euq nymr nae irdzeur ghae taef-a laer aer-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq hubaw zaqyo maqya shir-aq arlawq. Irjirtuv-euq tsawrhaq-euq hubaw zaqyo taef-aer yashir-aq. Nar, nyiq bui tiq bui khoer naeq-aer tsaf-eu ngeur nar, daeqtseq maqdawv-eu aerma kaqmur yawbui khoerjav nga. Tiqnan par keuvlar ngae arlawq nar, hawr nae khoertav dzaeq-ir nar aqjeq nga aernar, bawle zale baebae-eu yawbui laer jav nga. Heudeuq dawqtawvluf Leqbir sanqbof deuvma 23 lafkhoer guiler nya mae de arlawq. Nar, khoer dzeur-awr nae 50 nan nar, Beqdeqgordeq yawbui laer jav nga. Nar dawqtsuif heu aqgeujeq nga aernar, Baqsaqkaq nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aerma mirtsaq khoertav zafkale ngae, yawrzaq pyeuf-awr nae tsawrhaqzaq-euq iqbax-eu gharduq shirdan-euq mirnae aqdui mawrdo shirgar yadaq nga laer-aq, mqmaq maqbyav yarzir shir-eu gar maqya daq-euq nga. Haeq khoerbar lof-aer mae, yawrzaq arbar bapaw jav nga lawr lawq. Ardanq bae pov oe-eu Sanqpaq Yeqsur yawrzaq lof-aer tiq ghaq-iq maqdiq maqcae-aq lawr. Aqyawf baoq khavkhav-aer maqghae-aq arlawq. Nar aqyawf shir-eu ngeur nar jeq-a, bibaf panq-awr aqdui-anr bae iqbax-anr nae tsiqshawr naeqlaf nga. Nar jeq-aq, aqyawf-aq, keuv baebae le-euq, bawle zale baebae aerma, shir-eu deuq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae ghofdaef lar baebae-euq ghaq pyeuf-eu haeq gardeuq bae mawrlar arlawq. Nar, ghaqkhaer sanqbof deuvma 2-eu lafkhoer heu nar, zaqlanr deuq, Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler dzeur-eu nar beu zaqlanr deuq-anr bae Yeqlursaqlaeq meuq-anr bae dawqtawq siq laer aernaeq mae lawr. Tiqgar-ir taq-ir. Nawmaf yawshawr saflar maqza-eu khoerkeuvni tiqgar-ir taq-ir aernar, zaqlanr deuq lof-awr nae jawr ngae, Beqdeqgordeq arnan lafkhoer aqsur-aq, aqjeq za-aq yawma. Yawshawr saflar za-awr nae dawqbav bav-eu jeq khawf javlar, tsawrhaq 3000 ghaq tiqnan lafkhoer taef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae janlar-euq. Narhaeq, heu yawbui heu oeq bui aer ngae, Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu yawbae pov heu byanlar dzeur ngaq ma-awr. Nar aqkar maeqhu paw aqjeq keuvle laer ghae la aernar, yawbui smq bui dzer nga siq. Aqgeujeq nga aernar, darhae baw-eu yawbui hawr nae lawrdan arnan yawbui, iqbax shardzae-eu arnan hawr nae aqjeq-aq, saeqghawv yawbui. Heu aqjeq laer mawf nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-aq nyiq pov tiqpov zafkale mae siq laer heulof-aer aermawf nga. Dzeurlaf ngae heu oeq bui byanlar-eu ngar sanq-aer, aqkar heu smq bui khawfni byanlar mae laer. Teumirnae Kalizaq aqdui noeqtmq jeq maqjav-aer lofluf-eu jawrluf-eu, khartor maqtor torluf-eu, aqsur ghar sharluf-eu maqsiq laer maqsiq nya-eu tsawrhaq maqngeur. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawrzaq lof-aer oe ngaq laer-aq, nyiq pov tiqpov zafkale ngae tiqjawr aqyawf arlaq jaqshir lof-aer oe-awr nae, tsawrhaq-anr yarkhaq darle-eu uqtaf aerma, aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr tsiqshawr, aqyawf tsawrhaq-anr lavshawr-eu aryamq khawfni keuvle-awr, aqyawf dzoeq-eu aryamq keuvle mae laer heulof-aer aermawf-eu arbar nga. Teumirnae aqduimaf heu Kalizaq aqgeujeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur bae janlar ma, Kalizaq pyeuflar dzeur ma, ngaq-euq daefzir heu-aq yawqjawr navluf yawqjawr navluf uqduq tanqnymr dav dav-aer daef daef-aer jawr-awr nae, shir ngae nan-anr bae dawq nar ghaq-aer nar heu maqngeur-a. Kalizaq kakhof jeq za-eu gar taef-aer maqjir ni, aqduimaf nan-anr nae yawqha-euq lafyaq baf-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan ya can tae nga. Lafyaq nyiq hmq jav nga de. Lafyaq tiq hmq nar aqsurghaq-euq lafyaq, Yeqsur-euq lafyaq khoer-aq aqjeq gharduq-aq, nawq-euq iqbax heu aqjeq-a tsiqshawr jir-eu, nawr kakhof jeq biza-eu lafyaq hmq nga. Aerkhawfni lafyaq nyiq hmq tiq hmq jav nga siq. Aqsurghaq lafyaq, nawq-euq hawr ngaq-euq lafyaq, yawqha aqyawf arghaq-euq lafyaq jav nga. Lafyaq heu baf-awr nae Sanqpaq Yeqsur aqjeq-aq, ngaq-euq maeqnan cantae lar-awq aer nga. Teumirnae aqdui Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-euq ngeur nar, nan-anr nae aqyawf maeqnan cantae nar, garma can heugar-eu hmq nga. Heu gar paer gar lav shaqzanq yadaq-eu khoerlof-aer ngaejawr aqdui aqjox jan kakhof jeq za dzeur ngeur nar, myavnuiv miqtaeq-awr nae gardzaq garkawv javlar khawf maqmawr geuf-eu nae heulof dzanq-awr nae or jir-eu ni maqngeur-a. Aerkhawf ni Miqyaer nawq-anr ngaq-anr keuka bifnaeq taq-euq nar, guiqlanq shar-eu, guiqlanq shar-eu lafkhoer aqdui yawmuiq-aer daq nyani khawf muiq-a, aqdui yawmuiq-aer ledzeur nyani khawf muiq-a, Miqyaer garma heu bifnaeq laf nga. Teumirnae muiqdui dui-eu keuka heu aqjeq nga aernar, guiqlanq shar-eu. Sanqpaq Yeqsur teumirnae zaqlanr deuq-anr bae guiqlanq shar-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq, aqmyanluf guiqlanq shar-awq laer teumirnae aer nga. Aqjeq mirnae la aernar, nawr ngar lafnyir-euq gardzaq garkawv maq lavpar nya-eu lawr khawf, nawr nae ngar nuima heu bi danlar nya nga. Nawq-euq nuima ngaq-euq nuima bi taqtsaq lar nya nga arlawr. Sheuqghae-eu pardmq bae of khof le ma arlawr. Lafov gui ma de. Heujeq guiqlanq shar-eu garkawv taqnoeq laeq arlawr. Naqbar tiv, tsawrhaq myaqni-aq, yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr, yawqha aqjeq geufmawf-eu nya laer taef-aer noeqtsov taq-awr shar-eu mae. Nyir, aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu aqjeq-a laer yawmuiq paq-aer povduq-awr nae taef-aer tanqshar-eu mae. Smr, guiqlanq shar ngae, yawqha geufmawf-eu jeq navmaqtser, Miqyaer geufmawf-eu aqjeq nga laer povduq-eu huiqdzaeq-eu mae. Oe, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr aqmyanluf guiqlanq shar laer maeqnaeq laf-eu mae. Ngaq, guiqlanq shar-eu zanr janr-eu lof-aer taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer nuijan-anr hawr-eu nuima taqgar khawf haw-eu mae. Teumirnae yawawq awq-aer ya aer ngae, guiqlanq shar nar beu ngaq-anr cawba naeqlaf, awqsoe ardanq bae ngae baelar-eu ngar sanq-aer lawr. Aqdui ha yawqha-euq yawmawf aqjeq javle laer guiqlanq shar-eu heu-aq, heu khawf guiqlanq shar-eu mae. Aerkhawf ni, khoertaf-aer artiv gor-eu jeq jav-eu khoer aqgeu jeq nga aernar, Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq nuima heu povduq-awr nae, aqyawf geufmawf-eu lof-aer aqdui guiqlanq shar-eu heu-aq, yawmuiq nga. Aqkar nmr arbar parmawr dzaeqlar mae. Aqyawf-euq nuima-anr siqnya-awr nae, aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq shar-eu yawjeq majeq Sanqpaq Yeqsur nae laf maqngeur nar, nuijeq garkawv nae khawfni parmawr lar mae arlawq. Nar, haeqgar 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 7 heu, arlawq, tiqkawv lof-aer parhaw ir ma. 1 Tersaqlorni deuvma 5, deuvma 5 deuvzaq 17, 16 nae bi gui le arlawq. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16, 17, 18 laer gui-awq ghaq nga arlawq. Hawr 19-anr keuvni bi gui keuv-a, yawjeq nav gui jir paq nga heu arlawq. 16-anr nae 19-anr keuvni tiq nyiq smr. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Yawqjeq navluf-euq lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Muiq-eu saflar-anr taq lavmiq. Heu, aqdui-anr bae maeqnaeq laf-eu aqmyanluf, aqjeq aernya, laqkhaq caer-awq nar aqjeq-a, yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer nya aqsur aqjawr-iq, Miqyaer siqnya-eu mirnae nawq-anr ngaq-anr aer-eu nga. Yawqjawr navluf aqmyanluf laqkhaq maqcaer nya-eu mirnae ngaqbur ngaqli teudeuq-aq, armyav pov artser pov nae khawf ya aer pov jeq-a laer siqnya-eu mirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae aernaeq laf luf nga. Laqkhaq caer-awq. Nar aqjeq laer paraer nga siq, yawqjawr navluf guiqlanq shar aqsur aqjawr-iq, maqjawr-a. Teunav nav-aer teumirnae Miqyaer aqdui bae guiqlanq shar-awq laer nga. Nar, guiqlanq shar-eu heu nga, heu-euq lafkhoer aqdui-euq yawmawf jeq khawf tanqshar-awr nae, awqsoe haeqgar 18-aer hawngae tiqjawr aqjeq-a, Miqyaer guiqlanq-anr bae jaceuq-awq jeq. Gardzaq garkawv keuvle ngae Miqyaer guiqlanq aqsur ghaq hawmawr nya-iq. Aqduimaf Miqyaer uqduq tanq-eu jeq pyeuf nga de, guiqlanq shar-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae. Aqjeq mirnae la aernar, nawmaf gardzaq garkawv tanqpuq ngae, aqsur ghaq dzaq-eu maqkuir yuf-eu maqtmq ni pyeuf haw-aer laf baqdir-awq. Artiv maqgor ler jeq ngaq siqtov nar arlawq, shaqzanq khoer hmq lawr arlawq. Dzaq-eu maqkuir, yuf-eu maqtmq, nuinoeq heu buir-eu, nuima nuisar maqof-aer, nuima nuizanq dawq-eu heulof-aer pyeuf haw taef-a arlawq. Nar haeq khoer nga, aqjeq bae uqduq tanq nga aernar, gardzaq garkawv uqduq tanqluf nga khoer. Aqjox-aer tanqluf gar aer saqlaqma bu tiv-awr noeqshaq saef ngae aqjox uqduq tanq-eu gardzaq garkawv bae nuima daqluf maqngeur-a. Aqjox tanqluf nga aernar, nawr uqcif maqyuf ni khawf nawq-eu yuf-eu aryamq khawf aqyawf lawrnaeq. Nawq-euq nuinoeq heu khawf ardzaeq-aer noeqshaq-eu lafkhoer nawq-euq nuinoeq khawf nuighaq dawqtawvluf aqyawf lawrnaeq. Ghaq khawf maqanr, tiqjeq maqmr maqshar ni, khoer hmq aryaer taqhuiq taq-awr nae yawqjeq navluf lawrnaeq teu gardzaq garkawv uqduq tanq-anr aqdui-euq tanqpanq aqma mawrkawr pyeuflar taq-euq ghae nga. Aerkhawf ni aqdui guiqlanq shar ngae aqjeq nga aernar, aqdui aqjeq nga, Miqyaer-anr bae uqduq tanqlar nga. Nuinoeq nuima ghaq dawqtawvluf aqdui-eu aerma khar pyeuf-eu yawqjeq navluf Miqyaer-or, nawr aqyawf muiq mae, nawr aqcawba nya mae laer heupov-aq parlar-aq de. Gardzaq garkawv jav gar nae, gardzaq garkawv uqduq tanq-aer laf maqngeur nar, Miqyaer-anr bae uqduq tanq-aer laf laer nawr nae ngar heu ya tsergeuf nga, tsergeuf nya nga laer aer ma. Teumirnae yaerbof heudeuq yawnymr nga. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 taef-aer maqpar tawr cam ni, 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 16 hawr nae 17 aqmyanluf laqkhaq caer-awr hawr nae yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq laer heudeuq noeqtaq nya lar-aer laer sawq paq laer heulof-aer yabi aer nga arlawq. Teumirnae guiqlanq shar-eu heu-aq aqyaer huiq nga laer mawrlar nar, awqsoer ngaq-anr bae gui ngae tiqjawr aqjeq laer aertaq, guiqlanq shar-eu heu-aq zanrjanr maqngeur-a jeq. Aerkhawf ni aqdui-euq nuima hawr nae aqdui jan-eu jeq khawf yabi anr-a. Heu nawmaf aqgeu zanr tiq zanr pirti tiqjeq bae le ur haw maqlaq? Maqngeur nar mawr haw maqlaq? Nawr nuima maqanr khawf, heujeq gar yurtaq, heujeq gar yurtaq, heujeq heulof janr, heujeq heulof tor-eu nar jir mae aernar heu-aq jeq-aq, zanrjanr-eu gar aermawf nga. Aerkhawf ni guiqlanq shar-eu heu-aq zanrjanr-eu maqngeur-a jeq. Nawq-eu nuima-anr bae aqjox noeq nya, nawq-anr aqjox ghaelar nya laer nawr dawqtawvluf pan-anr nae aernaeq-eu gardzaq garkawv shawq ngae, aqduimaf hawrjeq lawr, nuima lafkhoer anr-eu hawr-eu maeqboeq ngaeqdov lef-eu maqdur ler-eu ngeur nar, gardzaq garkawv shawq-eu yawawq-a laf yawshaq-a laf? Yawshaq de. Maeqboeq gar jir-euq gar dur nga laer aqjeq-a, nuima-anr maqjir ler-euq mirnae, nar-aq teumirnae khoernaeq-aer ciqcaev ngeur nar guiqlanq shar-eu jir ni, aqdui-euq nuima nae, nuima-anr nae dovle-euq jeq Miqyaer-euq nuima-anr bae keuv-ir nga teu. Teumirnae zanrjanr-eu maqngeur-a, aqcawq mawr mirnae jan-eu hawr nae dawqmuiq heunavni khoernavni laer lavyaef lavyaef-aer ngaeq heu jir ni maqngeur ya. Aerkhawf ni aqdir aqma-aer nawq-euq nuima lafkhoer nae aqjox-aer mawf le, aqjox-aer pyeufluf nya laer Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf nga arlawq. Nyiq bae haw-ir ma-eu pov-aq tiq nyiq smr, sheuqghae-eu tsawrhaq shaq-eu aryamq-anr guiqlanq shar-eu tiq bae gui-awq tiq nyiq smr. Aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq nuinoeq aqjox-aer jav-eu nga laer siqduq-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr tafler mae arlawq. Geqseqmaqnir yarkur. Teumirnae aqduimaf gui ka ghae kar-eu tiq, Yeqsur Geqseqmaqnir yarkur-anr aqyawf khanqlanr duidui-eu mae. Ghaenya lawnmr-aq, aqyawf aqcawq nae maqbi tafsaef mawf-a. Aqyawf nuima lafkhoer shaqzanq mr duidui-eu mirnae, yawbae navmaqtser guiqlanq shar duidui-eu mae. Aqyawf-euq kuqpyur shiqshiq kum lof-aer pyeuf-ir-awr, mirtsaq-anr gaka luf-eu mae. Nyiq, Yeqsur aqyawf geufmawf-eu lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu nuitsaev anr-awr guiqlanq shar-euq mae. Nymq-mr ngaq-euq nuima lafkhoer zawr noeqshaq nya. Ngar aqjox-aer ya aer-eu, Aqda-or, aryamq heu-anr ngar yabuq-ir ni kadov naeqlaf laer ya aer-eu lor. Maqngeur. Aryamq heu gharduq ngar oe-euq ma. Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr bi taqhuiq bi taqmanr law. Smr, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-euq guiqlanq Aqjox-aer shar-eu tsaqla laer sharnoeq sharsawr-awr nae taef-aer guiqlanq shar-euq mae. Aqcawq lawnmr-aq, Miqyaer aqjox-aer noeq-a laer maqnoeq keuvni, yawqha aqjeq geufmawf-eu nya laer taef-aer sharnoeq-awr shar-eu mae. Aqdui gaq-eu Sanqpaq Yeqsur mrmaeq naeqlaf-euq gar haw-awr dzawgeuf kar-euq garkawv heukawv yawqghaq navluf siqnya mae. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf heu Miqyaer 100% pyeuf nga laer-aq, aqyawf tsawrhaq jir ni 100% pyeuf-eu aqgar nae mawrlar-eu la aernar, aqyawf-euq nuima khoer guv-eu jeq maqur nga arlawq. Ur mae laf, uqshoe aqdui maqgui ngae. Aqyawf khawfni nuizanq dawq-eu, aqyawf khawfni noeqshaq-eu ghaenya lawnmr-aq aqjeq-aq, aqyawf-anr baenae heu taqbi tanqpuq naeqlaf, bi dzeur-ir nya ngeur nar, bi dzeur-ir-awq, khmqmaq-eu hmq bi dzeur-ir-awq, garkawv heukawv ngar maqya tanqpuq ni bi dzeur-ir-awq. Aerkhawfni aqjeq-aq, ngar noeq-eu lof-aer taqbi pyeuf jeq Sanqpaq Yeqsur aer nya. Aerkhawfni nawr noeq-eu lof-aer bipyeuf, nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf, nawq-eu tsawrmyanr muiqni laer lawr. Nawmaf gardzaq garkawv lafkhoer jir noeqhaw maqlaf? Or, garkawv heukawv kawrkawr ma-aer saq, kawrkawr ma-aer saqle nmr ghaq mae ler heu laer heulof-aer noeqhaw maqlaf? Tiqjeq ma myavnuiv mitaeq-aer nae kawrkawr ma bi dzeur-ir mawf nya, yufkhav-awr nae nishawq turlar ngae yufma ma-euq jeq bipyeuf mawf nya laer garkawv heu nawr hawr nae ngar yatanq puq haw taef-a. Uqduq ir nmr gui-ir gui-ir noeq ngae keuvni gardzaq garkawv maqsaq le-euq lawr. Nar-aq, tov khawfni gardzaq garkawv lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bae bimawr naeqlaf-eu geujeq nga aernar, Miqyaer-or, garkawv heukawv-euq lafkhoer nae ngar aqgeu jeq yajanr laf ngaq-eu dzerdzaq, ngar daq coer or coer ni khawfni nawr cawba naeqlaf-awq laer shar-eu khawfni tiqkanr nga lawr arlawq. Shaqzanq bi keuvle-awr nae aqjeq khawf bi keuvle-awq-ar Miqyaer-or laer heulof-aer aer-eu nmr maqngeur. Aerkhawfni Sanqpaq Yeqsur hawngae tiqjawr, aqyawf aqjeq mirnae daq nya-eu la aernar, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer yawqjeq navluf ur-eu uqtaf, aqyawf yakamr shir-eu heu-aq, tsawrhaqzaq-anr kakhof nyani gharduq mae laer noeqmawr-awr nae, laqkhaq caer-eu khoergar noeqkeuv nya-awr nae, aqyawf daq nya-eu mae arlawq. Maeqhu paw jav-eu laqkhaq caer-eu jeq-anr noeqkeuv ngae. Nar, aerma, dzeurlaf ngaejawr saqlaq guiqlanq dawqmaeq-euq Maqtaeq sanqbof lafkhoer nae-aq, aqgeu jeq garkawv la aernar, kuirlaf geuf-eu aqyuif aqtsu hawr-eu myavbaef mawrnya lar-euq garkawv naqba tif nar dzawgeuf-eu jeq lawr. Guiqlanq gar mrzaq jeq, aqgan-euq uqkhov khov ghaq-awr nae taef-aer, shuir-euq uqkhov yakhov-eu mae. Shaqzanq daq dzeur-awr nae hawr-eu aqdui artiv gorlar-eu jeq javlar. Shaqzanq teu yawmuiq ghawqmya jeq anr-a. Daqluf ngae yawmuiq tiqjeq maqmawr lar nya ngeur mae laf? Caev-aer khawf caev byov paq-aer ghae, jawr maqpar jawr paq-aer ghae laer aqjeq khawf janr paq ghae. Aerkhawfni, daq dzeur-eu nar, ur, gawqjawq jawqma pidzae lof durler-awr nar, nawr khoer-eu lafkhoer ghawqnarni huiqlar. Yawmuiq tiqjeq jeq nga aernar, shaqzanq-eu lafkhoer nae Miqyaer naeq-aer paedzaeq lar nya. Nawq-anr tov lof-aer mir-a laf? Gardzaq garkawv maqjav ngae Miqyaer heugar jawr ngar gar jawr, โอเค เราเป็นเพื่อนกัน เรารู้จักกัน nawr เป็นพ่อ ngar เป็นลูก heulof jawr-awq-a. Aerkhawfni gardzaq garkawv keuvlar nar jeq-a, Aqda Miqyaer-awr cawba naeqlaf sher laer, ngaq nae dzeurlaf ngae guiqlanq maqshar khoer haeq iqnan shargawq-awr nae tiqpov taef dawv ur nae sharlar ma laer heulof ghae lar-eu nga laf? Aermawf ngeur nar shaqzanq yawdoer jav ganq mae. Aerkhawfni, shaqzanq lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar. Guiqlanq shar-awq laer teumirnae Sanqpaq Yeqsur haw-awr nae guiqlanq shar-awq laer aqdui ghaq yurgeuf kar-eu arlawq. Heupov-aq parle tsaf ghae ma arlawq. Naqbar nyiq aqgeu jeq nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq guiqlanq shar-eu shardzaw taq-euq mirnae taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr cawqghoer taq-euq mirnae shar-eu mae. Tiq, sheuqghae-eu tsawrhaq guiqlanq shar-eu-aq, zanr janr-eu lof-aer shardzaw taq-euq dawq ngaeqpov ngaeqlav lav-eu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer naeq-aer gardanr tsoeq-eu jeq dovlar paq-aer dawqja ja ur-awr, ghoer-awr gaq-eu lafkhoer ja sawr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nyiq, narhaq muiq-eu dawq nuinoeq nui uqduq nae zanr janr-eu lof-aer maqshar mawf gar shar-eu tsaq-eu mirnae taef maqanr-a lawq. Smr, aqdir guiqlanq shar-eu-aq, nuinoeq hawr-eu khaqmae-anr nae taef-aer maqngeur-eu, nuima-anr nuijan hawr-eu nuigaq lafkhoer nae yadov lar-eu mae. Oe, ghawqmya pov guiqlanq shar-eu aryamq maqlof-aer taeq-awr, aryamq par cuiv gar yawqha taef-aer buf buf-aer tor-awr can gar dur-eu mae. Heu-aq, yawqhar yawqha hawr-eu Miqyaer-anr jaqmyawf myawf gar dur-eu mae. Ok, kawrsawq-anr-euq nuinoeq uqdzan nar beu aqjeq-aq, aqdui shar dzaw taq-euq maqngeur. Aqjeq aqjeq, Miqyaer-anr cawqghoer taq-euq mirnae shar-eu. Aerma heu ngar uqshoe, jeq sharnoeq ngae, aqgeujeq nga aernar pirma lawq. Aqyawfmaf yawqnan navluf yalawr yashaer-euq nga laq. Khoer-aq mrsheuv taq-euq nga teu, aqjeq yajanr, aqjox yajanr, aqjox yaghae la laer lawr-ar lawq. Nar, khoer Miqyaer aqjeq laer aer-a, aqyawf tsawrhaq-anr bae, ngar lawr-eu jeq-anr maqmawf laer mae lawr-ar lawq. Aqyawf geufmawf-eu khoer-aq nuima zanr janr tsaqlar gar navmaqtser, nawq-euq nuima ngaq-euq nuima aqjox nga laer haeq khoer geufmawf-eu nga. Teumirnae lawr-eu lof hawrjeq lawr, aqduimaf guiqlanq shar-eu heu pirma deuq dzeurlaf ngae, aerma nuima maqanr lawr khawf zanr yajanr tsaq-eu mirnae, heujeq janr nar heujeq janr nar heulof lof lawr nar, Miqyaer nae aertaq arduq artiv tsaq-eu mirnae, Miqyaer iqbax aerma daeqkaq naeq mae. Heu garkawv dov maqyur yar laer, heulof-aer janrlaf-euq pirma lof-aer durler nga aqdui ha guiqlanq shar heu, hae, ngaq-anr khawf ghaelar mir-a, maqghae lar-eu maqngeur nya. Yawjeq majeq hawq dzaq-eu keuvlar-euq ngeur nar, zaq jawr mirnae zaq-anr yashar maeqnaeq laer noeqnoeq-aer shar khawfni jawr ma laq. Nar guiqlanq shar-eu heu aqyawf tiqdawq taef-aer shar pov mir-a laq. Aqnymr ngar sharnoeq-eu lawr. Guiqlanq aqjox janr nae shar par paq nga le heu, heulof meuq-anr tar maqpar shar nya-euq mir-a laq heu aernar, aqgeu jeq nga aernar yawqjawr navluf janrluf-eu tiqjeq nar beu nawr nae ngar-aer ma. Hawq dzaqdzaq ngae guiqlanq shar-eu, yawteq aqsmq byawr beu-ar lawq. Tiqpov nav kaqmur ghawqmyani baf uir jawr nar jir aer guiqlanq yashar paq-aer gha laf heu laer awq noeq lar jav-eu nga. Smq pov yawteq nar, tiqkhof dovle ngae 365 nan jav-eu beu teu-ar lawq. Nar, smq byawr smq byawr maqdzaq-eu khawfni, hawq dzaq-eu garkawv tafler-awr nae armyav pov yashar maqsiq nga lawq. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq huiqma de, dzaq-eu dawr gharduq hawr nae laeqhmq lavsav deuq bae guiqlanq bif de laer heulof-aer shar taf-a. Hawr nae dzar-eu byawr aqjeq aqmawr dov muiqni laer shar taf-a, aqjox par shar nya siq aqdui-aq. Sharnoeq-ir hawsher, aqyawf tiqlof maqngeur ngar aqjeq garkawv jir par sharlanq paq nga. Hawq dzaq ngae yawqjeq-awq garkawv maqya shar anr ngeur mae laq? Laer, hawq dzaqdzaq gharduq shar nar yawqjeq-awq garkawv maqya shar ur-a ngeur mae laq? Hawq dzaqdzaq-eu gharduq shar nga laer, hawq dzaqdzaq-eu garkawv taef-aer ya shar laer maqya ghae-a de. Tov ni yawqjeq-awq ardzaeq-aer dawrkeuq nar beu, ghawqmya ghaq gharduq khawfni ya sharnoeq jeq khawf javlar-eu paq lawr. Aermawf-eu ngeur nar, yawjeq majeq, aqnymr gardzaq garkawv tiqjeq paq javluf ngeur nar, cif hawq dzaq aryamq tsaqlar nga. Dzar-eu gharduq Miqyaer jaceuq-awr nae, hawr nae gardzaq garkawv khoer javluf khawfni Miqyaer-awr haeq gardzaq garkawv heukawv khawfni nawq-anr bae anaeq ma laer khawf aer khawf maqlaeq dur. Nar teumirnae, sharnoeq-ir hawsher. Nawq hawr nae ngar hawq dzaq gharduq guiqlanq shar-eu heu, aerma, maqtor-aer maqghae nya-eu mirnae tor nae dzaq-eu geuf ma laq? Hawr nae marmar-ir nar armyav ghaq marmar dir hawq dzaq-eu gharduq heu, aqdir aqmar-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv lafkhoer guiqlanq shar-awr nae dzaq le. Hawr nae tiq hmq nar geujeq nga nar, pyur damq ghov ngae guiqlanq shar-eu teu hmq jir ni-euq hawq dzaq-eu lof durler taq-euq lof dur nya le nga. Jeq sharnoeq luf ma jov janr nae heunav maqtser shar paq nga. Hawrjeq lawr yawshuif shuif-aer noeqdov noeqdov shar laer maqngeur. Aer-awq Miqyaer nuima tsaq-euq lof-aer lawr. Aqjox shar myaqmyaq aqdui ha-euq dawq aernar, Aqda Miqyaer-or, haeq heugar deuq bae bifnaeq damqnaeq lar-eu heu-aq nawq bipyeuf-awr nawq mirkhanq huiq-ir ni gharduq mae de. Bif-eu damq yawqghaq navluf khawfni Miqyaer nawr guiqlanq par bifnaeq lawr. Aqkar maeqhu paw heunav maqtser par damq nyani guiqlanq par bifnaeq siq laer heulof shar-eu nga nawq hawr nae nga. Ok, aqduimaf kawrpir waq tiqkawv lof durler mya lawr lawq dawq maqdur ler jir khawf aerkhawfni, teu khawf yawmuiq mae. Aqyawf tiqdawq shar khawf tiqjeq maqngeur-a. Nawq-eu nuima keuv ngaq-eu nuima keuv-awr nae khar noeqdov lar lof-aer khoerlof-aer shar-awq. Aerkhawfni, guiqlanq shar-eu heu laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu jeq bipyeuf. Ngar guiqlanq aqjox janr nae par shar nya paq nga siq. Aqkar nar beu par noeq-awq lawr. Pyur damq heu, aqdui ha uqduq tanqnymr tsov gar khawf zmq ya laf maqngeur nar, aqjeq janr gar zmq ya aernar, Miqyaer-or haeq, pyur heudeuq saeq ghae-eu gardeuq-anr khawfni bibaw biza le lawr. Aerma guiqlanq bi keuv law laer khoerlof-aer khawf noeqtsaf-awr nae shar. Khoerlof-aer shar nar aqjeq pyeuflar nga-eu pov-aq, zanrjanr taef-aer maqpar ngeur nga. Aerkhawf yawdaef jeq anrlar nga. Aer-awq zanrjanr aqmyan nga aernar, nawr aerma uqduq irnuf nae maqshar noeq lawr khawf khaqmae shar nya ngeur nar, อันตราย อันตราย aer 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 zanrjanr-eu pyeuf-ir shaw nga laer heulof khawfni mawrlar. Teumirnae aqdui nuima-anr jir tser mr kar-euq zanrjanr taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer naeq-aer aqdir aqma-aer cawqcawq taf-eu, Miqyaer naeq-aer ja sawr-eu aryamq khawfni bipyeuf-eu arlawq. Smr bae irkar ma. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq-aq, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar-eu naeq-aer, guiqlanq shardzaw-awr sharnya-eu mae. Her, uqshoe naeq-aer dawrnaq-aer jav gar dur nya-euq beu. Uqshoe nar shardzaw-euq nar, shardzaw-euq lof taef maqngeur-eu, aqdui Miqyaer naeq-aer aqjeq-a, cawqcawq ghoer jeq ya pyeuf-aer ngae heupov-aq, par shardzaw laer paraer. Haer, yawshuif shuif-aer yadzaw-eu jeq khawfni kharya bijav nga de arlawq. Tiq gui ma tiq nyiq smr. Mirkhanq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu tiq mur, aqyawfmaf-euq tsawrhaq tanrjoe nae smr ghaq yaef khof byanni binyaef byov ghae-awr, Miqyaer-anr ardanq bae ngae, guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Miqyaer-or, nawr yawqjeq navluf janrnya mae. Ngamaf-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr tiqjeq-iq maqghae ni yawmuiq-aer sheuqkhof naeqlaf-awq nyir. Aerkhawf, ngaq kof khof dzeur-ir khawf, binyaef byov ghae-euq tsawrhaq khoerdeuq maqghof dovlar-eu uqtaf, khoer heu laer khawf maqsiq lar-eu mirnae shar-eu. Miqyaer-or, aqyawfmaf daefluf nar bi ghof dovlar-awq. Aqyawfmaf shir-euq nar khawf bisiq nya naeqlaf-awq. Smr. Tsawrhaq khoerdeuq byov-ir-euq yaef khof khawvlar mawf ngae, aqyawfmaf shar-eu. Miqyaer-or, ngamaf tiqjeq khoer heu maqsiq nya-eu lawkhawf, nawr Miqyaer pyeuf-awr uvlanr luf-eu mae. Khoernar, bala ghawqmya siq maqghae-aer, tsawrhaq khoer smr ghaq luf shir-euq garkawv yagaq ngae, nuima teunav nav-aer maqjawr-a. Arlawq, heu nar beu, tsawrhaq smr ghaq yaef khof byanni binyaef byov ghae. Naqbar tiq gui ngae guiqlanq shar-euq khoer-aq, yawqha aqjox geufmawf nya laer dawqpae taq-awr shar-euq mya lawq. Aqjeq laer shar-euq laer, yawqghaq navluf aqjeq-a tiqjeq-iq maqghae ni aqjeq-aq, yawmuiq-aer sheuqkhof naeqlaf-awq. Nawr hawr nae ngar maernmr cawq aqyuif aqnyir jawr lawnmr-a, heulof-aer binyaef byov ghae-euq lawnmr-aq, ardanq bae-eu lof-aer geufmawf taef-a ngeur mae laq? Maqnar maqgawr maqya shirni yawmuiq-aer buq-ir-awr nae ya ghoflar ngae keuvni laer geufmawf-eu maqngeur nya laq? Aqyawfmaf jir heulof-aer shar nga. Heu ardanq bae-eu tiv laer mawf nga lawr. Nar naqba nyiq gui ngae tiqjawr ngaq khof kof khof dzeur-ir nar aqjox par shar par nga laer. Aqyawfmaf daefluf nar aqjeq-aq, bi ghofdov lar, hawr nae shir-eu nar khawf aqjeq-aq, bisiq nya naeqlaf. Heu khawfni aqjeq nya, yawqha-anr dawqpae taq-a siq. Aqdui nuima sarni shar-eu mya lawr. Daef-a laf jawr-a laf laer siq-eu ngeur nar khawfni-euq nuima nuisar tiqtiv za-eu mirnae yawqha-anr dawqpae taq-awr nae shar-eu mya lawr. Aerkhawfni yaef khof byanlar mawf ngae aqjeq laer shar-euq laer, Miqyaer-or, ngamaf tiqjeq khoer heu maqsiq nya-eu lawkhawf, nawr Miqyaer pyeuf-awr uvlanr luf-eu mae. Miqyaer-or, garkawv heukawv ngamaf noeq maqdov mir-a. Aerkhawf ni Nawr-aq sanqpaq pyeuf mae. Teumirnae Nawr-aq jeqjanr luf le laer Miqyaer-or Nawr-aq siqnya mae. Heu aqjox shar-eu jeq pyeuf nga nar, Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu aqdui geufmawf-eu navmaqtser, Miqyaer-or Nawr geufmawf-eu lof-aer, Nawr janrmawf-eu lof-aer janr-awq laer aer-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae, heu ardanqbae gar nae baelar ma aqduimaf. Miqyaer-or, ngar mawf-eu heujeq mir-a. Aerkhawf ni heu tiv keuv yale keuv nya nga. Miqyaer-or, Nawr bipyeuf mawf-eu lof-aer bipyeuf-awq laer lawr. Ghawqmya pov aqduimaf nuima cawv-eu heu aqjeq mirnae la aernar, Miqyaer-euq bawqtov-anr maqsiq nya-eu uqtaf, maqhageuf coer mirnae, aqnymr shaqzanq yadaq luf-eu gar laqkhaq maqcaer coer ni ghaenya arlawr. Mirshawq ngar sharnoeq ma, ngar ngaqli-euq garkawv par ja pov nmr lor laer lawr. Heu gardeuq bae dzaw le-eu deuq maqngeur nar khawf yagaq haw-eu deuq khawf jawr-eu paq. Ngaqli ardov ghaq lawr aqyawf, oeq khof ngaq khof khawf ngae teukaq-anr bae uqbaf tiqheq ghae-aq lawr. Lo narkhan dziq-anr nae nar, lo ngawq-anr nae le gar tsawrhaq tsawrkhav ghawqmyani jawr-a nar, aqyawf-euq lafnoer heu lawr, lo laer teuv nar arbawr bawrma-anr bae tanq ir-aq le. Nar, heujeq arcar paw laf heu, lo hawr nae arbawr bawrma yawkaq-anr bae bi tanq, tanq pyaev laer ya aer nga lawr lawr. Nar khoerngae yamq lafkhoer zanrtsuini ghae-eu aryamq pyeuf-a. Aqjox janrpaq maqsiq laer khoerbav caevmaf-anr keuvni irkeuv-awr nae, aqyawf nan aqyawf yadawq-eu teu, ghawqshaq-aer ghae lar nya, noeqshaq-a laer-aq. Aqjeq mirnae aernar, lafnoer heu tsafler nya maqtsafler nya maqngeur nar, janrkhof nya maqjanrkhof nya maqsiq laer lawr. Aqjeq mirnae aernar, heu bawkhov gardeuq bae yaw ir-awr nae haeq gar heu jir ni shaqyoeq mawrlar-aq lawr. Nar teumirnae, mawf-awr deuq khawf ni marmar-aer nar, maqcawba mawf-eu khawf jawr, maqcawba mawf-eu aer-eu heu-aq, tiqjeq noeqtmq jeq maqjav-eu laer mawrnya-eu mirnae khawf tiqtiv lawr. Aerkhawf ni, heu lafkhoer guiqlanq shar-eu khoer aqjox shar nga aernar, nawmaf dawqcar car car khawf guiqlanq shar haw ma laq? Dawqcar car-eu lafkhoer guiqlanq shar, myavbir dovdov khawf guiqlanq shar, khar noeqmawr coer jeq khar janr janr nya jeq janr jir ngae tiqjawr, marmar-aer nar gardzaq garkawv arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf heu lafnoer heu yatov mae. Aerkhawf ni, gardzaq garkawv heu maqpar lar nga laer-aq, aqgeujeq nga aernar, aqdui-euq nuima heu tiqtiv sair tiqtiv hageuf nya dzaeqlar. Ngar aermawf-eu ngeur nar, heugar heukawv lof-aer ngaq heugar kawv ngar sanq-aer, aqdui ผลลัพธ์ arsaq saq-eu jeq maqpar nya-eu paq. Aerkhawf ni aqgeujeq parlar laer, nawq-euq ngaq-euq nuima heu hageuf coer-eu artiv heugar deuq nae par parlar dzaeq-a laer heulof-aer ghaq bif mawf nya. Teumirnae aqduimaf heu law lafkhoer tiqghaq navnav noeqshaq-awr nae aqjeq keuvle taq-awr nae tanqzanr taq-awr nae jav maqsiq nya laer durluf-eu ngeur nar, guiqlanq shar-eu taqnaq ler siq, guiqlanq par shar tsaf siq. Nawq-eu paeqzaq-eu gharduq lor, nawq-eu zaq-eu gharduq lor, Kalizaq armur gharduq lor, baqmaf-eu gharduq lor, ghawqmya pov baqmaf tsawrhaq myaq ngeur nar, gardzaq garkawv khawf aqjox ghae-aq, yawmyaq. Aqjox janr nae heukawv hawr-eu heukawv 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 laer shawq-awr nae gheugawf paq nga laer, aqdui tsawrhaqzaq noeq ngae nae-aq maqjanr nya. Tsawrhaqzaq dzoeqdzaq arnavni mrnya saef lef khawf ni aqjeq-aq marpaef danr-a. Aqjeq mirnae nga aernar, tsawrhaqzaq maqbyan mirnae. Teumirnae nawr hawr nae ngar janrnya-eu muiqdui dui-eu keuka Miqyaer aqdui-anr bifnaeq laf dzeur-euq khoer-aq jeq-aq, guiqlanq shar nyani aqkawq-aq bifnaeq laf-eu. Aqdui aqyawf jawrgar le-eu khoer-aq, lo dziq-awr nae naqliq tser laf dziq-awr nae aqyawf jawrgar ya irkeuv laer maqpar ya ghae-a. Khoerngae ba Irsaqleqlav tsawrhaq na lawr, Miqyaer jawrgar lawrnaeq ir ma aernar, aqyawfmaf yawqha jawr-eu tsanq-anr nae Yeqlursaqlaeq meuq laer kur-eu gar yadaf ler nga. Aerkhawf ni, uqduq tanqnymr nymrma heugar jawr-eu navmaqtser Miqyaer-aq haeq heugar deuq bae nuirluf jawrluf-eu daefluf-eu nawq-eu ngaq-euq daefzir lafkhoer aqduimaf Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma haeq heugar deuq bae jawr mae. Teumirnae yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf guiqlanq shar-awq aer-eu teu, aerma, Miqyaer nae aqduimaf-anr khaer-awr nae aqjeq laer mawf aqsiq laer awqsoer ba gui ngae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mirnae, guiqlanq shar-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Naqba oeq bae haw-ir kar-euq tiq nyiq smr. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, aqjeq gharduq aqmyan aqjox-aer yashar nga laer tser mr-awr shar-eu mae. Tiq, sheuqghae-eu tsawrhaq noeq maqdov ni zanqler-eu jeq yamawr ngae khawf, teunav nav-aer maqtsawq guv ir-aer keuvle taq-euq jeq-anr taef-aer maqhaw-a. Garmanr kaq gar haw-awr, Miqyaer-anr haw-eu mae. Nyiq, khoernar, keuvle taq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, guiqlanq aqjox-aer shar-eu tsaq nga laer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer shar-eu mae. ออกกำลังกาย heu-aq mawrdo muiq mae laer yawqha navluf siqnya mae. Aqgeu jeq muiqlar aernar, yawjeq jeq-eu khoernar, ผล heujeq lawr, ผลพลอยได้ lof durler nga lawr. Aer-awq yawjeq jeq-ir taef-aer maqngeur ni aqjeq nga aernar, ghaq-anr mawrdo jawrsar dov haeq heulof-aer muiq-eu mae laer nawr ngar siqnya mae arlawr. Guiqlanq shar-eu yawqjawr navluf guiqlanq shar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, nawq-euq nuijan-anr bae ghaq bi khavlar nga. Teumirnae aqdui guiqlanq shar nga, Miqyaer naeq-aer cawqcawq nga laer aqgar nae mawrlar nga aernar, shaqzanq daq ngae nuima taqtsaq nya-awr nae, aer ma, Miqyaer-anr ghoe-eu mawrlar ngae tiqjawr tsawrhaq heughaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf nga laer mawrlar. Teumirnae nawr ออกกำลังกาย mawrdo pawpav maqjanr khawf ngir, aqgeu jeq yajanr jeq nya. Saflar pawpav nawq-euq nuijan heu ออกกำลังกาย hawsher. Guiqlanq shardanq bae ngae, armyav pov-awq paevtov paevtov-aer dawq khawf maqngaeq tsaq, uir khawf uir yoer laer heulof-aer shar haw-euq maqngeur laf. Nawr hawr nae ngar ardanq bae ngae, aerkhawf ni tiqnan sar-ir tiqnan keuvlar ngae tiqjawr aqjox ghae-aq, ngaeqnya dzaeqlar, sharnya dzaeqlar, yawqha gharduq shar-eu taef-aer maqngeur, aqcawq gharduq khawfni par sharnya dzaeqlar-euq maqngeur laf. Teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-awr nae aqjeq-a, sheuqghae-eu tsawrhaq noeq maqdov ngae, garma danr nga siq laer mawrlar. Aqdui guiqlanq shar-euq nar, Miqyaer cawba naeqlaf mae laer lawr arlawr. Nar, ngaq-anr bae zaq-eu garkawv tafler nae Miqyaer yawkhav khav-aer ghawqmya jeq maeqnaeq laf nya. Aqyawf naeq-aer par ghoer dzaeqlar nya siq. Aqjeq nga aernar, heugar heulof zaq baw garkawv ja nae khawf tiqjeq maqngeur arlawr. Aqduimaf heujeq lawr sarkir kamq lof khawfni ngeur. Ngar aqnyir ardov ghaq baw ngae lawr. Aqgeu jeq nga aernar, aqyawf ตัวเหลือง nga le. Nawmaf zaq baw ngae aqsur ghaq zaq mawrdo yawshuir nga laer aernae hoyar yayuf-eu jawr ma laq. Armyav nan yayuf le nawq ha bi yuf-eu. Tiqnan tiqjawr, arlor khoer 15 nan lafkhoer-anr ngaq-anr bae aqgeu jeq keuvle-aq heu laer heulof noeq nya. Aerma zaq baw garkawv khawfni, zaqmiq yaqbur gharduq teu maqguv lar maqngeur nya ngeur mae laq. Zaq, aerma zaq baw haw-eu tsawrhaq deuq lawr, guv lar aqjeq jeq yatanq puq ghardur mya. Nar ngaq-euq zaq lawr aqyawf mawrdo yawshuir nar tov awq bae ya ur, ardanq mae ngae sarsaq-aer bi yuf gar nae aer-awq ni maqga ka-ir nga aer-a le. Nuizanq dawq lar, awr noeqshaq lar. Nar ngaqli teughaq jir ni naqbawr arnav nar coer maqsiq le. Aqdui garma can lawr saevnawv taev pawv paev laer gaq nar khawf tiqpov taev noeq lar le. Tov awq lafkhoer maqjawr nya nar ngoer mirnae lawr laer teuv mirnae lawr. Nar ห้องน้ำ ir laer irdov lawr khawf lar awv tawv laer tawf taeq khoer lawr gaq nya nae tsawq noeq lar siq le. Byaf byaf-aer lawr yawshuif mirnae. Teumirnae zaq nar beu laer toev cuf bi yuf mae lawr. Aer-awq heu nar maqgeuf nya le. Mawq-aer nya maeqtsoeq dawqtawvluf laedzae jir nae lawr. Paeqpeu tiq hmq taef-aer geuf-eu nae khoerlof-aer yabi awq baf dzer. Arlo lo lo lo. Aqma aqda lafcawq ur nae khar ghaenya lof-aer nyaeftaeq laer ma-aer. Aqjeq keuvle shaq gar dur mq nya. Nar, khoer tiqkhaeq dzeur-ir nar of le. Of le-awr nae ircuf dzuif le-awr nae, hawrjeq lawr zaq Miqyaer-anr anaeq-eu laer nawmaf khawf uqduq tanqnymr janr taef-a lawr. Ngaq paeqzaq-eu gardeur of le-awr nae yawdawq khawf nymr nae or laqkhaq caer nar, dawrcoeni yadzaq lar hawrjeq, shaqdawq zanrdawq khawf yadzaq jeq ur paq-a lawr, iqbax taqtaq naeq-a de. Aqgeu jeq nga aernar, hawrjeq lawr, shiqdov le-eu heu lawr, ircuf pyaeq lof-eu heulof oe-a le. Ar, nar aqgeu jeq-a le heu uqcif paw nae sharnoeq ma. Nar jawrnan uqshawq pawpav, zaq anaeq jir-awr nae, nar aqgeu jeq-aq, aqjox janrpaq nga heu laer sharnoeq ma. Ngar nar uqcif paw nae gui ma nar, ngaq-anr bae yawqhar yawqha khawf byaelar mae le tiqpov nar ardzaeq noeqdzeur mir-a laer awq dur nar, kharngeur jeq povtser taqtawq-eu nae jeq uqjawr-eu heu lawr. Povtser dzeur-iq de nga mircif nae heujeq jeq nga laer lawr. Nar heugar deuq bae povtser ghaq-awr nae zaq anaeq dzeur-eu nar, naqghanr paw keuvlar nar ngar ngaq paeq-a aernaeq, ngar noeq-eu hoyar ya ghofler-eu paq laer lawr. Mircif nae nymrshawq keuvni aqnymr uqcif taw keuvni maqnaqler ngaq siq le aernar, dawrcoeni ya aer nar, ircuf lof-aer tanqle-a de. Nar teulof-aer nar maqmuiq-eu beu lawr lawq, teu nar ไม่ปกติ laer siqlar beu-a lawq. Teumirnae mirnan hawr oedov taef iqnan zaq anaeq ghaq nar, kharngeur jeq lavluiv-awr nae le maqtaq. Nar zaq khawf aqcoer dawr-eu, aqma aqcoer dawr-ar siq loq. Aqjox janr nga nar zaqnanq khawf tov baf-ar nae nga paeq-aq, arlof lekeuv nya laer-aq, aqjeq janr ghoflar-aeq laer khawfni narhaq le. Narhaq yawf maqjir maqrar mawf-a de. Gardzaq garkawv ghawqmya jeq jav nya nar aerkhawfni, kharngeur jeq tov-a kharngeur jeq ghae nae, or, ห้องผ่าตัด pan-awq laer mae heupov-aq, zaq nyiq pov tiqpov bawler-euq gar dur nya, ขูดมดลูก jeq, loq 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 heupov-aq shir nae ghofdaef lar-eu gar yawmuiq-aer dur mir-a. Nar, arhawr aqjeq suqsaq gar dur maqsiq. Aerkhawfni yawqnan navluf ngar-awq maqaer nyani, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu teu zanqler paq-aer nuisar tov lof tiqjeq za le guv khawf guv gar nae lawr-ar lawq. Nar khoer tser ngaq nan heu-aq, aqgeu jeq bae bawrtsanq bawrdanr aqgar shaq-ir nae oedov gar dur mq nya. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Khoerngae yamq lafkhoer ngar aqjeq janr nga aernar, zaq khawfni mawrdo yawshuir-a siq de, mawq-awr khawf narler luir-aer bala tiqsiq nyiq siq aerghaq heumyan keuvni can jeq nya lawr. Ngoer khawf ngoer laer ma le, maqsiq nya beu lawr, aqma ma laer-a, or tiq ghaq daefle ngae nae maqma-euq mirnae shaq gar dur laer lawq. Aqda khawfni, aqda deuq heulof maqngoer nya-ar paq lawq aer-awq. Aqda deuq khawfni daefle ngae nae aqda maqpyeuf-eu mirnae maqawv jeq-ar myavni jav-anr siq. Teulof-aer ngae, aqcawq-awq ni, aqcawq shar-awq ni aqcawq maqcawba nya-eu beu ngeur mae laq. Aqsur-aq tanqshar tsaqlar aernar, Miqyaer-anr tanqshar-eu tsaqdzaeq taef-a. Teumirnae ngar nar, ngaqli carnaeq navmaqtser yawqhar yawqha dawqcar carnaeq ma. Haleluya, Aqdonai, yawawq awq laer ghae heulof ghae dawqcar lawq. Guiqlanq shar dawqcar car. Teumirnae shaqzanq keuvle heu-aq, aqgeu jeq mirnae keuvle nga aernar, Miqyaer teu ngaq-anr bae arciv garmanr kaq-ir ngaq laer dur nae siqnya-eu mirnae, haeq aqbur kawr ghoflar-awq laer kur aryamq khawf pyeuf nga laer khawfni, heu dzerdzaq-anr khawf noeq mir-a. Teumirnae shaqzanq yadaq-eu baqdanae nuighaq taqbaq-ir laer aermawf nya. Miqyaer nawq naeq-aer cawqghoer mawf mae heu yamq lafkhoer yawpaq-aer daqdzeur ni khawfni Miqyaer cawba naeq nya mae laer-ar lawr. Aqkar nawr ir nar ngaq zaq garkawv par ja naeq maqsiq, aqjeq jeq yamawr-eu gharduq mq nya lawr. Guiqlanq shar-eu smq tif jeq-a lawq, tif aqjeq nga. Yawqha-euq gharduq shar-eu heu tiv-aq, yawqha yawmawf aqjeq jav-eu nya laer haw-awr nae shar-eu mae. Kalizaq myavmyav ni guiqlanq shar ngae, heu tiv-anr taef-aer sharshar-aer jawr-eu mae. Heu tiv-anr shar-eu maqmuiq-eu maqngeur-a. Yawmuiq mae. Aerkhawf, heu tiv-anr taef-aer shar nar, heugar nymq-mr pyeuflar luf-eu jeq taef-aer pyeuf-awr, guiqlanq saflar paw arner zaqnanq pyeufluf-eu lof-aer dur-eu mae. Nyiq, aqcawq-euq gharduq shar-eu heu tiv-aq, aqcawq-euq gharduq guiqlanq shar-eu mirnae, yawqha-euq gharduq taef-aer shar-eu tiv navmaqtser, arcuiv maqgar dzaeq-eu mae. Aerkhawf, heu tiv-anr taef-aer sharshar-aer jawrluf nar, guiqlanq saflar paw teunav nav-aer tsawrkhav khavlar-euq laer maqmawr lar-a. Smr, Miqyaer-euq mirkhanq hawr-eu yawshaef khanqsaer gharduq shar-eu heu tiv-aq, guiqlanq shar-eu garnae gordzaeq dzaeq-eu mae. Heu tiv-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer mirtsaqzaq-euq gharduq aqjox-aer tsaq-eu la? Miqyaer mirkhanq-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqjox-aer dovlar nya-eu nga. Heudeuq sharnoeq sharsawr-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq byanlarni guiqlanq shar-eu artiv mae. Guiqlanq shar-eu smq tiv yawf-awq-aer aer ngae, naqba tif-aq aqsur ghaq gharduq shar jeq laer, yawqha-euq gharduq, naqba nyiq nar jeq-a, aqcawq-euq gharduq arcuiv maqgar dzaeq. Aerkhawf ni muiqdzaeq dzaeq nar jeq-a, Miqyaer mirkhanq hawr-eu yawshaef khanqsaer gharduq, Miqyaer-euq tsawrmyanr muiqni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni laer shar-eu heu muiqdzaeq dzaeq mae laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf mir-a arlawq. Nar teumirnae aqduimaf guiqlanq shar ngae yawqhar nae bae-eu maqlaeq-a. Aqcawq-euq gharduq, yawqha-euq zawqjir gharduq, nawmaf-anr jir heulof-aer ghae haw maqlaq? Yawqha paeq-a zawqjir bae danqbae-anr nae shar-eu ngeur nar, nawr ngar yawqha-euq zaq laer shar-eu ngeur nar, ngaq aqnyir khawf shar paq-aer ghae, ngaq aqnyir shar ghaq nar ngaq mar khawf shar caw paq-aer ghae, ngaq da khawf shar caw paq-aer ghae, aqgar shar saq-ir paq maqnya laer noeqlar haw-euq maqngae nya. Teulof-aer ghae khawf ni jav mae. Teumirnae guiqlanq shar-eu heu-aq, sharjir maqbaw-a. Maqma dir aer le nar, sharcaw jeq armyav jeq jav maqsiq. Aerkhawf ni, aqdui-eu yawmawf, aqdui-euq zawqjir-euq yawmawf navmaqtser, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq-eu jeq bidov lar lawr. Miqyaer-or haeq, lafbui meuq, Lar meuq, Vietnam meuq, aerma, ma meuq, Taiq mirkhanq lafkhoer, Miqyaer-or, Miqyaer gar mr-eu heu huiqlar manrlar ni, Miqyaer nawr gar mrnaeq laf sher laer heulof khawf ni sharnya nga lawr arlawq. Nar teumirnae dzawgeuf-eu garkawv haeq gar lafov nae hawgeuf dzawgeuf lar-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf mir-a arlawq. Haeq gar haw-ir ma. Hawgeuf dzawgeuf-eu duq 2 Sanqpaq deuvma 3 deuvzaq 6 nae 19 gui kar-eu lafkhoer arlawq. Aqjeq Irsaqleqlav nae gui-awq tiq nyiq smr. Irsaqleqlav mirkhanq hawr-eu Mawrbav mirkhanq guirdeuv deuv garkawv boftaq-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq guirdeuv deuv-ir-eu laer irluf ngae, jawrnan tiqjaw aerghaq can-euq nar, ircuf dawr-eu maqjav ni shaqlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Erlirshaer jawrgar ir-awr, aqyawfmaf dawr-eu ircuf bifnaeq laf laer Miqyaer-anr bi tanqshar-euq mae. Miqyaer guiqlanq shardawq-anr narhaq-awr, Erlirshaer-anr ircuf taef-aer maqngeur-eu, Mawrbav tsawrhaq-anr khawf bi ghaqler ma laer aernaeq-euq mae. Hawngae, Miqyaer aqyawfmaf geufmawf-awr shar-eu myav maqtser bif-euq nga laer mawrlar-eu mae. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr parhaw ngae, aqyawfmaf nymq-mr keuvle taq-awr, yawqha-euq yawmawf taef-aer shar-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar-eu awv dzaeqdzaeq-eu yawqha-euq gharduq shar-eu tiv-anr taef-aer shar-euq mae. Aqyawfmaf guiqlanq shar ngae, Mawrbav-anr guirdeuv deuv ghaq-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni laer shar-eu maqngeur-eu, yawqha maqya shirni ircuf yadawr ni gharduq taef-aer guiqlanq shar-euq mae. Garkawv heu aqduimaf yaerbof lafkhoer khawfni par povtser ler nya taef-a. Aerkhawf, uqshoe gui-eu heu nar, Irsaqleqlav-euq mirkhanq hawr-eu Mawrbav mirkhanq guirdeuv deuv-euq garkawv nga jeq. Khoerngae yamq lafkhoer-aq, laftav khanq hawr-eu lafov khanq, laftav khanq nar Irsaqleqlav laer kur nae, lafov khanq nar Yurdav laer heulof-aer pav-ir taq-awr nae jav nga. Aerkhawfni, Mawrbav naeq-aer guirdeuv yadeuv mirnae, Irsaqleqlav-euq sanqpaq khawf muiq-ar, Yurdav-euq sanqpaq heu nyiq jeuq lof maernmr mae de. Aerkhawfni-eu pav-ir-euq nga lawr, pav-ir-eu khawfni tiqkhaeq mar-aer dzoerlar, tiqkhaeq mar-aer ghawq-ir laer ghae artiv khawf jav nga. Aerkhawfni, laftav khanq lafov khanq laer cawq-awr nae, Eqdoq jir ni par cawq-awr nae, Mawrbav sanqpaq naeq-aer guirdeuv deuv laer ghae nga. Nar aqyawfmaf cantsaev ngae tiqjawr tiqjawr canbyan laf-euq ngeur nar, aqjeq ghae lar nga laer, ircuf maqjav-aer shaqlar nga. Teumirnae aqjeq nga, or, guirmaf guirdeuv deuv laer oe-euq heu-aq, ircuf baqdanae guir maqya deuvni ircuf maef-eu baqdanae yashir-eu keuvle nga laer heu tiv larkeuv taq nga. Nar, Irsaqleqlav-euq sanqpaq ghaq khoernar nar maqngeur nga siq. Aerkhawfni Yurdav-euq sanqpaq ghaq aqyawf aqjeq aer nga aernar, or, aqduimaf Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan Erlirshaer jawrgar bi ir kar-eu, Miqyaer aqjeq laer aer nga laer bi narhaq ir kar-eu laer aer ngeur nar, tsawrhaq khaerghae-awr nae bi narhaq ir nga. Nar Erlirsaer naeq nga laer, aqjeq-aq dawrlawrkawv beu maqngeur nga lawr, kuq dawrlawrkawv lof-awr durler nga lawr, khoerduq taq-awq aer nga. Ircuf maqjav-eu gar le, tov lof duq taq-awq aer nga. Nar, zanqler paq-aer arsaq saqlar ngae Miqyaer aqyawfmaf-anr bae ircuf khawfni lawrgawv maqjav gar nae ircuf bi danqle nya-awr nae, Mawrbav tsawrhaq-anr khawfni bi deuv ghaq nya nga. Aerkhawfni, aqyawfmaf ardanq bae ngae aqjeq mirnae Miqyaer sharpov-a laer, yawqha-euq yawmawf-eu baqdanae Miqyaer-or ircuf bifnaeq laf laer heulof-aer shar-eu taef nga. Aerkhawfni Miqyaer aqjeq janrnaeq-aq, ircuf bifnaeq-euq taef-aer maqghaq ni, Mawrbav tsawrhaq-anr khawfni parbi ghaqler-euq. Heugar deuq nae dzawgeuf-a geujeq nga aernar, nawr ngar guiqlanq shar-eu heu-aq, heumyavni noeqkeuv nae sharluf nga arlawq. Aerkhawfni nawr nuima taqtsaq-eu maqngeur nar, Miqyaer aqyawf muiq-eu baqdanae nga. Aqduimaf nuima taqtsaq-eu taef-aer maqngeur khawf, Miqyaer nuima muiq-eu baqdanae aqdui nae shar-eu myav maqtser parbi naeqlaf nga siq. Ircuf shar-eu taef gar ghaqler ni bifnaeq laf nga. Garkawv heudeuq povtser ler le. Heu aqyawfmaf aer ma, ircuf yadawr nar Mawrbav-aer yadeuv ir nar, taebyav ghae ngaq ha ngeur gar tae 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 ir nar, arsaq saqlar ngae-aq, Mawrbav sanqpaq caev dzeur laer caev nar, arsaq saqlar ngae aqyawf aqjeq janr nga nar, aqyawf-euq zaqyo lawrnaeq nga. Aqyawfmaf Mawrbav nar or tsawrhaq lawr arnavni guvlar paq ghae maqsiq arlawq. Hawjeq yaerbof lavsav ngae, aqbar khawf yapanq-anr nae yahaw ngeur nar, khanqlanr shir ngeuq-eu har ngeur-eu jeq tov lof ghae heu-aq, zawrma-aer guvlar paq ghae-a. Nar heugar deuq nae nar Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawfmaf of khof lar-aq arlawq. Nar teumirnae aqduimaf yaerbof lafkhoer hawngae tiqjawr, garkawv ghawqmyani mawrlar-a. Garkawv ghawqmyani mawrlar-eu lafkhoer, maqteq-eu garkawv par mawrlar-eu jeq nga aernar, guiqlanq shar-eu. Guiqlanq shar-eu aer khoer-aq, myavnuiv mitaeq-anr nae tanqshar taef maqngeur aer-awq. Miqyaer-anr bae cawba naeqlaf laer sharpov jir ni ghawqmyani mawrlar arlawq. Teumirnae aqdui jir ni artiv tiqtiv sair tiqtiv gorler kar-euq arlawq. Ngaq-anr bae hawma tiq nyiq smr. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni guiqlanq shar nya-eu mae. Kalizaq myavmyav guiqlanq shar ngae, yawqha-euq gharduq taef-aer shar-eu mae. AD 1993 khof-anr, Kalizaq 2000 ghaq-anr guiqlanq shar-eu garkawv tser mr hawngae, tiqnan naqliq shif peu taef-aer shar-awr, myavmyav yawqha dzaq-eu dawr-eu gharduq, yawqha jawrmuiq jawrshar dovdov-aer daefni gharduq hawr-eu, yawqha guiqlanq zani gharduq shar-eu ma laer aer-eu mae. Teudeuq-euq gharduq guiqlanq shar-eu maqmuiq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, teu gharduq taef-aer shar-eu-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav maqkhav lar-euq arner zaqnanq nga laer mawrlar-eu mae. Aqdui geufmawf-eu lof-aer shar ngae, Miqyaer maqbyaerdzae naeqlaf-a. Aqyawf nuima tsaq-eu lof-aer shar nar, Miqyaer-euq guiqlanq arnavni parza-eu paq nga. Aqdui 2026 khof-anr aqkaqzaq-eu, aqkaq Kalizaq-euq ghanrcae tser mr ngae, aqkaqzaq guiqlanq shar-eu tiqnan naqliq nyiq peu maqngeur tar maqshar nga jer laer dovlar nar aqjox janr paq nga. Nar kharshar-euq khoer nyiq peu khawfni aqsur-aq gharduq shar nga jer laer, yawqha gharduq shar-eu taef nga jer nar, teumirnae aqkaqzaq arner zaqnanq taef-aer ghawqmyani jawr nga laer heulof dov-ar nar, or teu ghawqshar shaq-aer ghae lar paq-aer ghae-a lawq. Geufmyanr laf-euq taef-aer tsawrkhav khavlar-eu maqngeur nga laer heulof mawrlar nga. Nar teumirnae guiqlanq shar-eu gar aryamq maqbif peuq mir-a lawr ghawqmya pov. Aqjeq mirnae nar aryamq smr gar durler-a le. Aqdui marmar-aer nar aryamq yasmr khoer-aq guiqlanq maqshar-euq mirnae par smr dzaeq-a siq. Aqduimaf heulof-aer ghae haw ma laq? Gardzaq garkawv teuv daev teuv daev-awr nae uqduq irnmq kur-ir jir gar keuvni teuvkeuv-awr nae hawr taef-aer Aqda Miqyaer-anr cawba naeqlaf sher laer shar-ir-euq ngeur nar, garkawv khoer maqjav haw-euq lof-aer tsawqpar lartaq-aer jav-eu gar mawr haw ma laq? Nar teumirnae aqdui ha jeqhuq teuv daev-awr nae maqngeur tav-aq, Miqyaer-anr bae maqshar hur-ir nga laer mawrlar. Hawr nae shar hur-ir-eu khawfni aqjeq garkawv shar, yawqha-euq gharduq. Narhaq teumirnae aqdui tsawrkhav maqkhav lar ngaq siq laer teugar deuq nae mawrlar aer mae lawr. Nar, aqcawq-awr bae guiqlanq shar caw-eu aqdui nuima lafkhoer maerjuir juir-eu jeq anrlar mir-a laf maq-awq. Nan-anr nae yawdaef daef ngae maerjuir juir lar-eu jeq anrlar mir-a laf. Ghoer teu-aq mar-aer, arnav nav-euq aqjeq khawf arnav nav keuvle muiq gar dur maqsiq nga laer hawqpaf ka-awq muiq-ir haeq heu khof khawf lo taedov. Aernar mirnui khof khawfni lo yawshuif tiq mawr par taedov, haeq heu khof khawfni mirtsaq yawshuif par zeur-eu siq jeq. Ngaq-anr mar-aer aqjeq tiqjeq maqkeuvle ngaq, ngar-awq ni maqlaejae maqngeur ler, maqmr maqngeur ler. Nar, heu nar yawawq awq-aer ciqcaev taef-a lawr. Yawqha gharduq shar-eu, shar-eu taqpar aer, khoer nuima cawv-eu baqdanae yawqha gharduq-awq maqpar shar mawf-awr, khoerghaq-anr bae shar caw jer, aqyawf zaq jawrshar maqdov nga jer laer bi aerdov laf sher, shar-awq maqshar mawf-ar. Teulof ghae lar nya de. Heu nar beu nan-anr nae yawdaef daef gar nae aer ma lawr. Tov khawfni heu tiv nae parle dzaeq ngeur nar, aqdui Kalizaq armaf armur maqdur ler-eu jav mir-a lawr-ar lawr. Hawr nae mrjeq sharkawv khawfni maqdur ler-eu jav-eu mirnae ghawqmya pov nuijan maqbeugar nga laer mrjeq mrkawv beugar-eu baqdanae ciqcaev-eu jeq lor. Maqngeur nar aer doer-eu ja doer-eu maqghov shaw keuv-eu gar ja bu ja doer-eu saqlaq lor nawmaf-anr bae tiqkhaeq maqtaq ni janaeq paq. Aqyawf-anr bae-aq, naeq laer khawf kur-a jer laer aer-a laer ngar ngar jir yagaq haw-iq le tiq ghaq paq aernaeq laf mirnae lawr. Nar teumirnae, ar, tov-awq ni ngar aqyawf-anr nae yawkhav khav-aer dzawgeuf ma. Tov tiqpov nar, aqyawf-euq aqjox-aer paq nga kirler khawf maqkeuv-ir nya laer dur ma. Hawgeuf dzawgeuf-eu dzerdzaq-anr lawr aqyawf jir daqluf mae. Hawjeq lawr lavdeur taq-awr nae lawr. Khoer-aq, aqjeq mirnae daq coer nga. Khoer-aq, aqjeq mirnae aqkaqzaq gharduq mr coer nga aernar, aqyawf guiqlanq shar-eu artiv jir gorler taq-euq mirnae mae laer heulof-aer noeq mir-a ngaq-anr bae lawr. Nar teumirnae, aer ma, aqdui heugar haw-awr nae dzawgeuf kar-euq, yawqha gharduq taef shar-eu maqngeur-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu aqgeujeq bidov lar paq nga laer lawr. Khoerjeq majeq aqkaqzaq-anr cae, gardzaq garkawv aqgeujeq garkawv javluf-a nymr bae. Khoerjeq, aer ma, yapir yamar laq, heulof-aer garkawv khawf jav ganq mae laq. Nar hawjeq lawr, miqsawr yawzaq pyav-ir-eu jeq khawf jav mae laq. Maqsiq nya maqmawr lawr khawf Miqyaer-or, haeq heukawv baqdanae aqkaqzaq-euq saflar bikhoeq geuf jir nga laer Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq laf sher laer, heulof-aer khawfni guiqlanq shar caw-eu yawmuiq dur. Iqnan tirsaqdi ghawqmyani ngaeq mya guiqlanq shar-eu garkawv aer-awr tiqjeq maqmr-aq siq. Kharnov arsaq saq-aer ngae aqduimaf guiqlanq yashar caw nga. Hawjeq aqkaqzaq-euq ghanrcae nae aqdui ha jir ni-euq arner zaqnanq artiv taef-aer maqngeur, aerkhawf artiv par gor dzaeqlar ni laer lawr-a lawr. Naqba kof haw-ir ma tiq nyiq smr. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, tsawrhaq narhaq muiqni maqngeur-eu, Miqyaer-anr tsoftsaf-awr shar-eu mae. Miqyaer narhaq mawf-eu baoq anr-eu guiqlanq shardawq-aq, dawq ngaeqmuiq-awr ngaeqtsaq-eu khoer maqngeur-a. Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-awr nuima-anr nae dovle-euq guiqlanq shardawq-aq, Miqyaer narhaq mawf-eu baoq anr-eu guiqlanq shardawq mae. Lurkaf deuvma 18 deuvzaq 1 nae 14 lafkhoer, Paqliqsaer tiq ghaq hawr-eu jeqtaf-eu tiq ghaq guiqlanq shar-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Paqliqsaer ghaq guiqlanq shar ngae, zawr narhaq muiq-eu dawq ngaeq gar dur-eu khawf, Miqyaer-anr maqtsoftsaf taqni ngaeq-eu laer siqlar-eu mae. Aerkhawf, jeqtaf-eu ghaq guiqlanq shar ngae, narhaq muiq-eu dawq maqzmq-eu khawf, aqyawf aqdir Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-awr, nuima-anr nae dovlar-euq dawq nae shar-eu mir-a laer siqlar-eu mae. Heugar deuq bae aqduimaf-anr aernaeq laf-euq ngeur nar, dawq ghawqnarni sharmuiq nya-eu garnav maqtser, aqdui nuima taqtsaq nya-eu heu aryaer huiq nga laer aer mir-a lawr. Paqliqsaer tiq ghaq hawr jeqtaf-eu tiq ghaq guiqlanq shar-eu garkawv aqduimaf yagaq haw-eu taef-a arlawr. Sanqpaq Yeqsur yawjeq majeq dawq-awr nae par ja maeqsiq heu. Tsawrhaq heu nyiq ghaq uqduq tanqnymr le nar guiqlanq shar ngaq lawr. Paqliqsaer ghaq nar aqjox shar ngaq aernar, Aqda Miqyaer-or laer, ngar Paqliqsaer pyeuf-eu mirnae zanr dawqtawvluf mrbyan sharbyan ma tiqjeq maqmr laeq haw-a. Ngar tserbymr tiqbymr khawf bif aqjeq khawf janr ma laer yawmuiq yawdzaq jeq shar ngaq. Tov khawfni jeq taf-eu ghaq nar jeq laer nga aernar, Aqda Miqyaer-or, ngar nmr iqbaxzaq mir-a, maqgeur nya, laeq-ir-euq ghawqmyani jav mir-a laer heulof-aer shar ngaq. Nar heu nyiq ghaq-euq guiqlanq shardawq lafkhoer nae Miqyaer nuima tsaq-eu nar aqsur-a bae laer, jeq taf-eu ghaq aqjeq mirnae jeq nya nar, Miqyaer nae tsoftsaf-awr nae shar nuima taqtsaq-eu naqba tiq Paqliqsaer ghaq aqgeu jeq janrluf-eu ngaq khoer, aqyawf guiqlanq shar-eu nga lafkhoer, aqyawf ngaeq-eu khoer guiqlanq shar-eu mir-a laq? Maqngeur-a de. Ngar tiqjeq maqmr laeq haw-a. Ngar heujeq khoerjeq khawf mr ma laer aer-eu teu-aq, Miqyaer-anr bae par jan ghae le nga siq. Ngar heunavni shawr ma, heunavni muiqle laer Miqyaer-anr bae byaqhaw le nga. ไปอวดพระเจ้า ไปอวดต่อหน้าพระเจ้า Nar, teumirnae aqyawf guiqlanq shar-eu maqngeur nga taq. Aqyawf aerma yawqha arnavni muiqle laer yawqhar yawqha par jaceuq le nga Miqyaer-euq maeqshi. Nar-aq teumirnae aqdui guiqlanq shar-eu heu-aq, marmar-ir nar, mawr maqlar dzaeqdzaeq-eu aqgeu jeq nga aernar, nuinanq nuiyu anr nga laq laer bimawr lar-eu jeq pyeuf nga. Guiqlanq ngaeq-aer shar-eu tsawrhaq ngaeq-aer nuinanq nuiyu anr-eu. Khoerghaq-awq shar ma mawr-aer tov-awq ni irdov nar daeq-aer mae, khoerlof maqngeur lawr. Aerkhawfni nawq-eu nuima guiqlanq shar-eu Miqyaer naeq-aer tsoftsaf-eu nuima ngaeq-aer dzaeq ngaeq-aer anr-eu ngeur nar, aqdui gar awle-eu maqshaq-a. Aqdui nuinanq nuiyu anr-eu maqshaq-a lawq. Heu, teumirnae nawr gardzaq garkawv keuvle ngae nawq-anr jir tiqpov nav, ngaq-anr bae aqma naeqsir bae yaler nya heu kawr nar, gardzaq garkawv jav-eu ngeur nar lawr. Or laer, guiqlanq shar ma laer maqaer minav nae khawf tiqpov taef-aer bafdov laf mae. Aqyawf jawrgar le-awr nae garkawv lor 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 jav nga laer, aqda aqma ngar laer ngaq paeqzaq laer nuir nae jawr nar, Aqda Miqyaer-awr laer nawr siqnya mae, gardzaq garkawv heudeuq dawqtawvluf Miqyaer-eu nawq yawshaef khanqsaer dov-awr ni, aqyawf jeqhu guiqlanq shar-eu mirnae, ngar nar guiqlanq shar ma laer cawqdanq bae ghaq khawf maqngeur. Aqyawf shar-eu mirnae aqdui jir aqjeq-aq, uqduq yatanq muf mir-a. Narhaq teumirnae guiqlanq shar-eu teu yataq awv nya, yawqha geufmawf-eu lof maqngeur. Hawr nae yawqha nuinoeq nae guiqlanq shar-eu jeq, yawqha nuinoeq nae dzoeqdzaq mr maqngeur. Miqyaer-or, nawr huiqdzaeq mae siq de. Heudeuq dawqtawvluf lafkhoer nae nawr siqnya dzaeq mae laer heulof-aer nuinanq nuiyu taq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae ghawqmya pov aqdui guiqlanq shar ngae, yawqha-anr dawqpae taq-awr shar-eu ngeur nar, maqngeur nar nuima nar-eu lafkhoer lawr, Miqyaer-or, ngar nawq-eu gar teu navni ur maqbaw ni aqjeq mirnae ngaq-anr teulof bipyeuf lar-iq nawr aernar, Paqliqsaer nga nawr-a laer bidaef keuvlar nga lawr. Tov khawfni Miqyaer-or laer ghawqshaq gaqnaeq laf, ngar maqbyan maqlof-eu mir-a. Yawqhar yawqha hawteq maqngeur-eu yawqha artiv siqnya-eu lafkhoer Miqyaer-anr shar-eu, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf nga laer heulof-aer mawrlar. Ngar noeqtaq nya nya tiqpov, yaerdawq khawf nymr bae zaq tiq ghaq jawrle-aq le. Khoerghaq tsawrmyanr nar aqjeq laer kur paq nga nae, Liqban laer kur-eu jawr-eu laf heugar bae tiq ghaq nar nar, or, Liqban laer kur nar maqpar geuf ma ma. Aqjeq laer kur paq nga. Aqjeq laer, aqjeq-aer bi kur paq nga. Heujeq, Liqtiv, Liqtiv laer kur jawr ma. Ok, Liqtiv laer kur-eu maqjawr nar ปลอดภัย, ok. Aqli Liqtiv heughaq lawr, aqyawf yawtir tirlif-aer oe mae le ngae. Tov aqyawf nuima arnavni ghanr-eu siq le ghawqmya pov lawr. Nar aerdawq gaqler ngae pov gaqler gaqlar paq-aer nar khawf arnavni gaqlar-eu siq, tsawrhaq taef tanrshir tanrshir taef jawr-a le. Nar ngar Ravwi daef lawr, zaqzaq tir deuq bae yamaeq le. Oergar saqlaq, oejeq yaerdawq khawf nymr bae lar or saqlaq khoer mr jawr ma. Nar haeq, aqli-or aqbur-or laer haeq aqduimaf guiqlanq shar ma. Hawrjeq Ravwi dzaw gharduq laer kur maqnae, guiqlanq tiqkawv lof shar ma aernar, aqli Liqtiv lawr aer-a le. Aqlaf tsaf taeq ma laer aer-a le. Maqtsaf taeq laer aer lar tiqdeuq nar lawr. Guiqlanq shar laer ghae-eu de, guiqlanq shar laer danqbae-eu laer ghae nae, tsaf taeq, aqlaf tsaf taeq ma, maqtsaf taeq. Aqjeq janr ya tsaf taeq-a jeq laer heudeuq pyaeq-a. Aqjeq janr maqtsaf taeq nar nawr laer heulof-aer, tiqjeq maqngar tiqjeq maqngar. Tsaftaeq mawf-eu deuq tsaftaeq-awr, maqtsaftaeq mawf-eu deuq maqtsaftaeq khawf tiqjeq maqngeur-a laer, nar ngaq nae kardar-awr nae guiqlanq bishar-euq ghaq nar aqsur ghaq laer siqnya ma. Aqli li tir teughaq, teughaq jir danqbae-aer guiqlanq shar mae. Arnav sharmuiq maqsiq. Aqda Miqyaer-or laer guiqlanq huiqma de, yaerdawq khawf nymr bae bijawr le-eu, dzaqdzaq dawrdawr khawf bijav, pirli-anr deuq ngaq ha-anr bae hawher smq ler khawf bijawr laer, Aqda Miqyaer-or guiqlanq ma iqnan ngaq ha larwir ya dzaw-awq. Aqlaf maqtsaftaeq deuq-anr bae Miqyaer-or nawr diq saer-awq. Arlo lo lo. Nuima lafkhoer paerler taq nae jawrlawq hawr ngaq naeq-awq. Nawmaf teu li tir taef-aer teulof ghae laer noeq-a. Maqcar-iq nar, maqcar-iq nar, aqjeq nga aernar, Aqda Miqyaer-or, nawr yawqghaq bae heunav maqtser janr naeq de. Maqngaeq dov nga laer gardeuv bae manr saef aqpaer siq-anr nae hmq-a laer lawr lawr. Aqlizaq khoerghaq, aqlaf tsaftaeq gar nuima baw-ir taq ghaq khoerdeuq-awq khoerdeuq nga lawr, maqtsaftaeq-awq. Ngar nar aer maqnaeq, guiqlanq shar nar beu aqdui maeq-eu lafkhoer khawfni ngeur lawr. Ya tsaftaeq laer khawf maqya ghae nga teu-a lawr, maqtsaftaeq laer khawf maqya ghae. Teumirnae yawqha aqjox-aer yaef nya aqjox-aer nya laer jawr nae nuir-awr nae shar nya mae aernar, bi diq saef ma jer Miqyaer nae-a lawr. Dawq marmar-aer nar, mya maqja-awq mya mirnae aer-awq heu kaq heu kar mae. Iqmax bishir-awq laer jeq-a-eu, tov lor shar meuq nga laq. Nar ngar jir-eu, uir khawf maquir nya, maquir khawf aqjox ghae keu nar, aqmeq laer ghaq dzeur nae, aqli aqdui ha tov lor guiqlanq maqya shar de nar, aqyawfmaf aqlaf maqtsaftaeq beu nae teu nar aqsur ardawq paeq taq nae shar nya. Yawqha-anr teumirnae aqli li tir-euq garkawv taqngae de ghofler nar lawr. Guiqlanq shar ngae, ngar aqli li tir lof maqya ghae-a laer hawrjeq, aqcawq-anr bae noeqkeuv-awr Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni yashar laer heulof-aer yanoeq taq. Teumirnae dawq ngaeqmuiq nya gar maqngeur-a siq tiqpov par ghof khof le ma. Aerkhawfni nuima aqjox-aer nya. Marmar nar guiqlanq shar teu nawq nuima-anr tser ur nga le. Arnavni nuima ghanr nga. Arnavni nuinanq nuiyu anr nya nga laer Miqyaer naeq-aer ngaeqngaeq naeq khawf siqlar. Nar, uqshoe ba gui ka dzeur mae. Buf buf-aer tor nae kawrkawr ma-aer tor shaq-eu teu-aq, aqsur-ar bae jaqmyawf myawf-a jeq laer. Miqyaer-anr myawf-eu taef-aer maqngeur. Yawqhar yawqha khawf myawf-eu aqsur-aq myawf haw le. Ngar tiq ghaq ma-ar lawq. Zanrjanr deq-eu, aqnaeq aqjox paq ngaq tiqpov nar ghaelar nya le, nawr maqghaelar maqngeur nya. Teumirnae saqlaq saqlaqma pyeuf-eu taef-aer, Kalizaq pyeuf-eu taef-aer aqdui yawqjawr navluf mrmuiq nya laer maqngeur nya. Iqbax sharpyaeq-awq Miqyaer-or, ngar nuima maqkeuv lafkhoer janrdov-euq zanrjanr-eu jeq pyeuf-eu mir-a, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq laf. Maqngeur nar aqdui ha yawmuiq janrgeuf-eu kawvnar suir caev kawv ngar sanq-aer pyeuf-ir-a. Yawqhar-iq myawf, Miqyaer-iq myawf. Teumirnae Miqyaer aer mae lawr, aqyawf-aq lawr-eu jeq-anr maqmawf, aqdui-euq nuima geufmawf nya laer. Ok, shiq-ir bae ir ma-ar lawq, tiq nyiq smr. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq guiqlanq shar ngae, aqjeq keuvle khawf, huiqdzaeq-eu arbar hawr-eu arpyar-anr haw-awr shar-eu mae. Yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq zawr shaq-eu aryamq keuvle ngae khawf, teunav nav-aer maqtsawq guv-ir ni, yawqha-euq gharduq taef-aer shar-eu laer maqghae ni, arbar barma hawr-eu arpyar-anr maqngaer ni, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq povmawr-awr tanqshar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Geqseqmaqnir yarkmr-anr guiqlanq shar ngae, Ngaq Da-or, khmqmaq heu ngaq-anr nae bibuq-ir nya nar, bibuq-ir laf laer shar-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur teulof-aer taef-aer shar-awr nae maqjir ni. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq laer shar-euq mae. Aerma, arsaq saqlar ngae, guiqlanq shar-eu heu-aq, aqdui-euq nuima-anr bae bidan lartaq-eu jeq pyeuf nga. Gardzaq garkawv dovlar-eu khawfni ardzaeq-aer maqya tsawqguv-ir dzeur ni lawr. Maqngeur nar, aqdui tsawqguv-ir-euq nar guv-ir-euq baqdanae, garkawv shawqnya paq-aer ghae-eu khoer, garkawv yawbanq yawlanr-aer parpyeuf-ir-a siq. Teumirnae gardzaq garkawv yatanq puq-awr guvlar-euq mir-a de. ghaq baq lar-eu mir-a de. Hawr nae noeq maqdov pyeuf-ir mir-a de aernar, garma yawqkanr yawq-anr bae maqpov ir-euq siq khoer nae Miqyaer jawrgar jeqhu tanqshar lar kar-euq. Aqyawf aqdui-anr bae muiqdzaeq-eu garma bifnaeq laf mae. Nar aqdui aqjox janr nae siqnya nga nar, Miqyaer-euq tersar nya, Miqyaer aerluf mir-a aernar, yaerbof povtser, yaerbof gui, Miqyaer nae cawqcawq-eu, ngaeq-aer cawq nar ngaeq-aer aqyawf tersar par siqnya dzaeqlar. Arsaq saq heu tserpeu dzaeqlar ngaq ngar, aqduimaf-anr bae kurcawq mawfnya, aqdui tiqkawv lof-aer gawq yawf yawf kar-euq. Guiqlanq shar-eu aryamq tiqkhaeq bif maqlawr muiq guitar maqpar jawr mae laf. Aqgeu jeq nga aernar, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi keuvle-euq heu, aqyawf marmar-aer nar maqdaq mawf-a, maqshaq mawf-a. Nawr khawfni ngeur paq, maqdaq mawf, maqshaq mawf, maqbi keuvle mawf-eu lawr khawfni, keuvle taq-euq mirnae, nawq-euq nuima gardzaq garkawv khoergardeuq nae maqtseuv dzae nya-euq lawr arlawq. Awqsoe arsaq saq-eu bymr khoer bymr car-awq ghaq taef arlawq. Nar aqduimaf guiqlanq shar ma arlawq. Miqyaer-anr bae yawqjeq yawq yawqkawv yawq maqngeur. Aqcawq-anr bae danqbae maqngeur. Aer-awq nymrshawq nar yawqghaq yawq-anr bae taqgeur siq. Nawq-anr nae bae-awr nae nawq-euq daefzir lafkhoer nae Miqyaer aqyawf nuima tsaq-eu jeq bidov lar law laer lawr. Nuima jeqhu taqtsaq nya lar kar-eu khoernar nawr khawf car nya, ngar khawf car nya arlawq. Sanqpaq Yeqsur mrluiv jir mae. Teumirnae nawq-euq khavbaev nawr pipi-aer taqpar jawr arlawq. Miqyaer-anr bae anaeq-awq, Sanqpaq Yeqsur bae anaeq-awq arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer tersar lawf lawf-aer yawqha gharduq bae-awr nae guiqlanq shar ma. Nawr nuima shaqzanq aqjeq ur nya laer. Aqda Miqyaer-or, haeq tersar lawf lawf-aer shardov laf-awq-a. Aqda Miqyaer-or, haeq ngaqmaf guiqlanq shar-eu garkawv yadzaw dzeur ma. Aerkhawfni Miqyaer-or, ngaq ha nuinoeq lafkhoer hawr nae yasiq nya taef-aer maqloq ni, ngaq ha aqkaqzaq-eu ghanrcae guiqlanq heu tav maqtser shar nya larni khawfni, Miqyaer-or, nawr janrnaeq laf siq. Ngaq ha-euq nuima heu ghanr-eu mirnae, ghawqmya pov nawr sheuqkeuv mawf-eu garkhawfni, maqle keuv nyani ghaelar nya nya. Aerkhawf Miqyaer-or, haeq nymrshawq ngaq ha danqbae-awr nae, nawr jawrgar tiqpov parlar maqsiq. Ngaq ha aqlaf yawf ngaef-aer maqngeurni, aerkhawfni nawq-anr jaceuq-eu nawr muiqnaeq laf-eu gar, Aqda-or, ngaq ha noeqkeuv lafkhoer lar ma. Aqda-or, haeq nymrshawq shaqzanq nae bi uvtaeq taq-euq deuq dawqtawvluf, Aqda Miqyaer-or, haeq nawr ngaeqghae bosav naeq law siq. Yawshaef bi bya keuv-ir law. Aqda-or, aqyawf ha nae danqbae-awr nae, dawqpae jawr-eu deuq-anr hawr nae, pu-anr bae khawfni Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae siqnya lar nyani yawshaef bipyeuf law. Nawr-aq geur mae, geur mae, geur mae, ngaqmaf nawq-anr jaceuq ma de. Nawq-anr jaceuq ma. Dawqcar heu bymr nae ngaqmaf nawq-anr guiqlanq shar-eu jeq khawf pyeuf ma. Dawqcar heu bymr nae nawq-anr jaceuq-eu jeq khawfni pyeuf ma Miqyaer-or. Haleluya. Lafyaq nawr shirdan baqda ngeur mae. Ngamaf yashir-aer mawrdo pawpav yashir-euq khawf, saflar maqya shir-euq Miqyaer-or. Guiqlanq huiqma ngaq ha kakhof-eu jeq za-eu taef-aer maqngeur. Aqda Miqyaer-or, nawr yawqghaq navluf kakhof-eu jeq zani geufmawf-eu. Haleluya. Aqlaf baqdir-awr nae khawf Miqyaer-anr bae jaceuq-awr guiqlanq shar-awq arlawq. Haleluya. Aqkaqzaq-eu ghanrcae nae Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr geur-eu jeq bidov lar lawr. Muiq-eu jeq bidov lar lawr. Miqyaer-or, ngaq ha aqkaqzaq-eu iqbax khawfni Miqyaer-or, nawr pyaeqnaeq laf siq. Maqsiq nya-aer mr-euq iqbax, siqnya siqnya-aer mr-euq iqbax, Miqyaer-or, nawr muiq-eu gar haw nae ngaq ha aqkaqzaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf siq. Nawr jaceuq taq mae, nawr tsawrmyanr geur mae, nawr tsawrmyanr geur. Miqyaer-or, maqjaceuq nyani lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu tsawrhaq lawr. Miqyaer-anr bae ngaeq-aer jaceuq-awq. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Nymq ngar nawr gaq-eu lafkhoer, daqgaq-eu jeq byovjir-awr, zanqler paq-aer muiq-eu Maeqshi za-eu ma. Aqyawf bae aqlaf baqdir-awr nae guiqlanq huiqma laer khofnaeq-awr lawq. Aqlaf baqdir-awr nae, nawr aqyawf-anr bae, hae Miqyaer-or, ngar nawq-anr bae yawpae ma. Miqyaer-or, ngar nawq-anr anaeq jir ma laer lawq. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq-euq saflar haeqgar deuq bae shaevbyan le-awq. Nawq jaceuq tsaq mae. Nawq-euq tsawrmyanr muiqdui dui-eu, Ermaqnoeqlar, gardzaq garkawv jav-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf nawr aqmyanluf jawr-eu mae. Miqyaer-or, nawr garmanr kaq gar jawrgar dur-eu lawr khawfni, nuima pav-ir taq, nuima cawv-ir taq-euq tsawrhaq-euq dawqpae jawr mae. Yahweh Miqyaer-or, nawr aqyawf tsaq yawdawr mae. Maqtsaq maqdawr-eu garkawv-euq lafkhoer khawfni, nawq-euq yawtsaq yawdawr jeq bidov lar nya-eu mae. Aqda Miqyaer-or, nuima pav-ir taq-euq tsawrhaq ghanrcae khawfni nawr jaceuq jeq bidov lar-awq. Haleluya. Miqyaer-or, nargawr byuq-eu aqgeu ghaq maqkaq, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae aqnymr minav nae khawfni muiqlar-awr taqler-awq. Mawrdo pawpav nar-eu taef-aer maqngeur. Aerkhawfni nuima lafkhoer narluf-eu deuq khawfni, Miqyaer-or, nawr lavsav taqnya mae. Nawq-euq saflar iqnan nan gar dov mae. Maeq-eu ghaq dawr-eu jeq dzawkawv-anr nae, Miqyaer-or, nawr ngaeqcawq naeq. Haleluya. Nawr taef jaceuq jeq zaq geu-awr, nawq tsawrmyanr gordui dui-eu mae. Tiqkawv lof-aer car ma. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur-or, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu mae. Nawq tsawrmyanr aqgeu-awr Yeqsur, mirtsaq khoertav-euq dawqtawvluf, khoertav maqaer, mirtsaq-euq khoertav nae Yeqsur, nawq-euq tsawrmyanr lof-aer muiq-eu tiq myanr-iq maqjav. Aqda Miqyaer-or, ngamaf nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma de. Haeqnymr shawq khawfni ngaq ha dzaw-eu lafkhoer, Aqda-or, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ngaq ha tiqgor ma. Aqda-or, dawqtawvluf-eu tsawrmyanr nae mq-eu khoertav maqaer, mirtsaq khoertav maqaer, aqgeu tu-euq lafkhoer maqaer, Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-aq, kakhof nya-eu tsawrmyanr khoer tiq myanr taef mae. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, haeq gardeuv bae oe-eu aqyuif aqtsu maernmr cawq, aqyuif aqnyir aqgeu ghaq maqkaq, Aqda-or, haeq aqnymr bae gapuf taq-euq yawqhar yawqha maqteuv dov nyani jawr-eu tsawrhaq nawq-anr bae tanqshar luf-eu ngeur nar, Miqyaer-or, nawr gheudov naeq siq. Aqda Miqyaer-or, haeq iqnan nan gani hawr-eu haeq heupov ya ghofler ngae, Aqda-or, nawr ngaq ha-anr bae aernoeq naeqlaf siq. Guiqlanq shar-eu heu-aq, poeqdzaeq dzaeq-eu, muiqdzaeq dzaeq-eu, baoq anr dzaeq dzaeq-eu keuka nga laer. Teumirnae haeqnymr shawq gharduq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqghaq navluf Aqda-or, nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma de. ทีมนมัสการ maqaer, aqduimaf deuq maqaer, arlawq คาบต่อไป keuvlar shaw.